Dzień dobry, szanowni państwo, słowo Ukrainie. Tu jest kanał Historyczny Binar, Historyko Binar, jego założyciel i prowadzący Władysław Jacenko, doktor w zakresie nauk historycznych. Dzisiaj mamy webinar historyczny i bardzo wszystkim dziękuję, kto do nas dołączył. Ja bym chciał tylko powiedzieć, że webinar będzie nagrywany z Charkowa i będzie nagrywany już 244 dzień wojny, którą Moskwa prowadzi przeciw Ukrainie na szerokiej skali od 24 lutego 2022 roku. I to już 9 rok wojny, która jest nie ogłoszona przez Moskwę, ale która jest prowadzona od 20 lutego 2014 roku, od ataku i opanowania przez Moskalię ukraińskiego Krzymu. Naszym dzisiejszym spotkaniem jest poświęcona średniowieczu i bardzo miło mnie zaprezentować rubryka Медіавалева Королівство Польське. Нашим гостем дійшов є пан професор Анджей Мажець, доктор габілітований, який репрезентує університет Ягіонський, інститут історичний. Тема нашого споткання – то Русь Халецько-Возьмірська між Польська Авенграмі в віку 14. І перед тим, як ми почнемо юж вебінар, я би хотів перед усім подзякувати войску українському, яке не дозволило москалям здобути Харкова і яка дуже звичайно їх вижучила з обводу харківського і не дозволило здобути місто. А зараз дуже добре вальчить з тим, щоб вижучити всіх з українських теренів. Через то дуже просимо о спарчі фінансове войска українського. І тут можете побачити конто банковське, а одночасно дуже просимо безпосередньо о спарші єдноски командосів ГУРМО України «Кракен». Та єдноска є зважена з хлопаку, який має досвідчення ще війни 2014-го, а потім вальчелів 2016-2017-2019. Предусім, то є ветерани єдноски АЗОВ, а одночасно хлопаки з корпусу який був утворений на базі цієї єдноски і застав вже як партія політична. Ну і одночасно хотів би подякувати нашим спонсорам. А в тим випадку то є пані Наталія Сурова і Олександр Лебедєв. Через їх переливи маємо можливість нагрівати ці вебінари і викладувати їх на YouTube. Одночасно дуже дякуємо нашим патронам на Патреоні Олександру Абрамчуку і Мирославу Кочинському. Звертаємося ще до всіх, хто нас оглянув. Перед усім дуже просимо о субскрипції каналу, а одночасно, коли маєте таку можливість і хенч, дуже просимо о спарчі нас фінансово, бо ми цього потребуємо, щоб нагрівати вебінари надалі і розвіяти канал. Зробити це можна в три способи. Перелив на карту банковську. Другий спосіб – то стати нашим патроном або патронесом на Патреоні. І третій – то скажіть, що опції спонсорування безпосередньо в самому Ютубі, бо така опція вже доступна в нашому каналі від Пазірніка. Ну і, як вже повідомили, нашим гостем дійшов буде пан професор Анджей Мажець. Тут ви можете його побачити в забитках, при забитках середньовічних. Пан професор вас запросив, щоб ці здійні були доступні не саме хвилинів. Ну і то робить. А зараз, шановний пані професоре, дуже запрошуємо пана до слова. Дякую дуже. Bardzo dziękuję za zaproszenie i ze swojej strony też chciałbym wyrazić podziw dla Pana, że mimo takich warunków i takiej sytuacji znajduje Pan czas i siłę, żeby te webinary prowadzić, a jednocześnie, że jest wobec takiej sytuacji jeszcze w ogóle chęć i wola do dyskutowania o średniowieczu, które przecież jest epoką tak odległą i tak można by się wydawało abstrakcyjną wobec współczesnej sytuacji, że jest to naprawdę godne podziwu. Zdjęcia oczywiście wysłałem, bo pan doktor prosił, żebym wysłał zdjęcie, które będzie mogło być na plakacie, ale sam pan doktor uznał, że za duży lew, w związku z tym wrzucił pan zdjęcie ze strony Instytutu Historii, ale te dwa zdjęcia, które tam jeszcze podrzuciłem, zostały pokazane, no tak, żebyśmy nie trochę z przymrużeniem oka też na pewne elementy naszej działalności spojrzeli. Ja za chwilę udostępnię ekran. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Udostępnij. Dobrze, widać, tak? Tak jest. Dobrze. Proszę Państwa, moje wystąpienie
jest jakby drugim wystąpieniem z tym tematem już trochę rozbudowane, ponieważ pierwsze miałem w formie trochę krótszego referatu na Kongresie Mediewistów Polskich w Katowicach we wrześniu tego roku, które to wystąpienie na pewno pan profesor Wołoszczuk miał okazję słyszeć i już wtedy podjęliśmy pewne dyskusyjne głosy i mam nadzieję, że ewentualnie będziemy je tutaj kontynuować. To, co dzisiaj Państwu przedstawię, będzie trochę dłuższą wersją, ponieważ jest to już wersja, można powiedzieć, taka przygotowana do publikacji, więc rzeczy, o których nie wspominałem albo które lakonicznie potraktowałem w Katowicach, tutaj będą już w pewien sposób rozbudowane i mam nadzieję, tylko dlaczego prezentacja nie chce, a jest, działa, dobra. I mam nadzieję, że będzie przez to trochę bardziej czytelne. Żeby nie przedłużać, pozwolę sobie przeczytać ten tekst, bo mam nadzieję, że będzie to dla Państwa czytelne, że nie napisałem tego w sposób jakiś za bardzo zagmatwany. Powstanie Królestwa Polskiego na przełomie stuleci XIII i XIV jest jednym z najciekawszych wątków badawczych dotyczących polskiego średniowiecza. Królewska godność, która trwale została przyjęta przez księcia kujawskiego Władysława Łokietka, zasadniczo zmieniła polityczny i społeczny pejzaż ziem piastowskich, dając początek kilkusetletniemu okresowi królewskiemu w dziejach Polski. W ostatnich latach odżyła dyskusja wokół przyczyn i charakteru procesu zjednoczeniowego, czego efektem jest intensywne poszukiwanie innych niż wywodząca się z wieku XIX tradycja historiograficzna o utracie korony przez Bolesława Szczodrego w wieku XI i cierpliwych dążeniach do jej odzyskania oraz zjednoczenia rozbitych piastowskich władz. Zmiana spojrzenia na te bardzo ważne fakty i procesy skutkuje pojawieniem się coraz to nowych pytań, które dość szybko zaczynają wykraczać poza sam fakt utrwalenia się królewskiej godności w dynastii piastowskiej. Jednym z ważniejszych zagadnień wartych intensywnego dyskutowania jest sprawa charakteru królewskiej władzy Łokietka i jego syna, jej zakresu, podstaw społecznych, prawnych i przede wszystkim legitymizacji. Pojawienie się bowiem króla Polski nie tyle rozwiązywało mające trwać od upadku Bolesława Szczodrego problemy, co raczej rodziło szereg nowych. Jednym z nich, a w każdym razie dziś z perspektywy nas historyków tak to wygląda, tych problemów jest kondycja króla Polski wobec pozostałych książąt piastowskich. Dlaczego królestwo powstało w ramach tych ziem, których powstało? Dlaczego książęta mazowieccy i przede wszystkim śląscy w przeciwieństwie do kujawskich nie wykazywali szczególnych chęci związania się z monarchą zjednoczycielem i wreszcie na czym opierała się zasada dziedziczenia tej świeżo uzyskanej korony? Te rozległe zagadnienia nie będą oczywiście przedmiotem moich uwag dzisiaj, ale wiąże się z nimi bardzo ściśle tytułowa Ruś, czyli w tym rozumieniu szerokim księstwa halicko-włodzimierskiego, które w wieku XIV znalazło się w sferze intensywnego zainteresowania zarówno królów polskich, jak i węgierskich. No nie wspominam tu już nawet oczywiście o litewskich książętach. Kwestia ruska w XIV-wiecznej Polsce jest przedmiotem rozważań historiografii już od dosyć dawna. Podejmowano różne wątki związane z ekspansją Kazimierza Wielkiego, od ustalenia chronologii wypraw wojennych, przez powody, dla których zdecydował się na wkroczenie do ziem ruskich, po wreszcie miejsce nowych ziem w korpusie Królestwa Polskiego. Jeszcze jednym bardzo ważnym elementem tego zbioru zagadnień jest kwestia ruska w relacjach między dworami krakowskim i budzińskim. I nie chodzi tu jakoś szczególnie o to, dlaczego Karol Andegaweński oraz jego syn Ludwik interesowali się Rusią, to jest zdaje się dosyć jasne, ale związek sprawy ruskiej z następstwem tronu w Polsce oraz przede wszystkim miejsce ziem Romanowiczów w monarchiach polskiej i węgierskiej, czyli czym tak naprawdę ta Ruś w rękach tych królów była. Krakowska koronacja w styczniu 1320 roku doprowadziła do trwałego uznania Władysława Łokietka za króla Polski, czyli we wszystkich dzierżonych przez niego wówczas ziemiach. Sukces Łokietka i skuteczne utrzymanie władzy przez Kazimierza Wielkiego dały mu i jego otoczeniu, czyli królom polskim, poważny asumpt do rozbudowania i pełnego wykorzystania władzy królewskiej dla wzmocnienia i rozszerzenia swojego panowania. Rozbudowywanie koncepcji praw królów polskich do pozostałych ziem, mam na myśli na razie piastowskich, było, zdaje się, przede wszystkim następstwem
udanego utrwalenia królewskiej godności w 1320 roku niż założonym z góry programem ideowym, stojącym za dążeniami doprowadzenia do tej koronacji. Najwcześniejszą i jednocześnie jednoznacznie stawianą pretensją terytorialną było Pomorze Gdańskie, zajęte przez Krzyżaków siłą w 1308-9 roku. Obszar ten był ewidentnie traktowany jako część łokietkowego władztwa powstałego co najmniej w latach 1305-1306 i starania o odzyskanie straconych ziem były jednoznacznie interpretowane nie jako dążenie do spojenia z Królestwem Polskim ziem dawnego królestwa tych dawnych, zamierzchłych Bolesławów, ale jako odzyskanie współcześnie zagarniętego przemocą terytorium, do którego książę Władysław, a potem król, miał niezaprzeczalne prawa. Stąd wyraźna różnica w aktywności i bezpośredniości działań na rzecz połączenia Pomorza z Królestwem w porównaniu z takich samych działań w odniesieniu do innych rdzennie piastowskich ziem. W takim kontekście należy też patrzeć na związanie się ziem ruskich z Królestwem Polskim i na proces ich integracji polityczno-ustrojowej. W starszej historiografii, sięgającej wieku XIX, ekspansja kazimierzowska była interpretowana jako w gruncie rzeczy inkorporacja zachodnich części Rusi przez Polskę. Sam fakt zbrojnego wkroczenia króla polskiego na tereny księstwa halicko-włodzimierskiego miał być podyktowany umową z Bolesławem Jerzym Trojdenowicem, zawartą w porozumieniu z Karolem Andegaweńskim i w pewnej mierze też prawem dziedziczenia po piastowskim kuzynie, związanym genealogicznie tak z książętami litewskimi, jak i Romanowiczami, czyli Bolesławem Jerzym Trojdenowicem. Bez względu na powodzenie i niepowodzenia królewskich wypraw na wschód, oczywiste było, że w ostatecznym rozrachunku trwale zajęte ziemie będą stanowiły jedność z królestwem. Kwestia ruska stać się też miała zasadniczym elementem umów o następstwie tronu polskiego między Kazimierzem a Ludwikiem Andegaweńskim. Skutkowało to interpretowaniem wszelkich faktów związanych z Rusią w czasie panowania Ludwika i w czasie bezkrólewia po jego śmierci z perspektywy rozdzielenia jej jedności z Królestwem Polskim. I dopiero zdecydowane działania Jadwigi Andegaweńskiej i Władysława Jagieły miały w roku 1387 ostatecznie rozstrzygnąć o przyszłości ziem halickiej, włodzimierskiej, lwowskiej, sanockiej, przemyskiej, bełskiej, chełmskiej itd. Co można więc powiedzieć o tych, wydawałoby się, dość dobrze już znanych i co najważniejsze przemyślanych zagadnieniach? Warto zastanowić się nad statusem ziem ruskich, które przecież nie były obszarem pustym, niczyim i czekającym, aż pierwszy chętny przyłączy go do swojego królestwa. Księstwo halicko-włodzimierskie było władztwem bardzo dobrze ugruntowanym, rządzonym przez książąt z dynastii Rurykowiczów i z linii Romanowiczów. Mówię tutaj o całym okresie jakby wcześniejszym. I dopiero w ostatnich latach swego istnienia panował tam piast Bolesław Jerzy Trojdenowic. Tak więc po jego śmierci stawką nie były bliżej nieokreślone ziemie ruskie, ale konkretne księstwo, do którego wysunęli pretensje różni pretendenci. Kazimierz Wielki, Ludwik Węgierski, no i książęta litewscy. Tym samym ten, kto wyszedł z tej rozgrywki zwycięsko, ten przejmował władzę nad określonym i konkretnym władztwem. A to powoduje, że należy dobrze zastanowić się nad tym, jaki status zyskiwało owo księstwo, owo władztwo, bo tutaj też jest kwestia jakby różnych tradycji władania nad tym terenem, w nowej sytuacji polityczno-ustrojowej, która była efektem konfliktu. Ze strony dworu budzińskiego przekaz był dość jasny, ponieważ kancelaria królewska konsekwentnie stosowała termin Regnum Russiae, zaś król węgierski był stale tytułowany Rex Galicie et Lodomerie. Tym samym wyraźnie widać, że uzasadnieniem pretensji Andegawenów było odziedziczenie pochodzącego z pierwszej połowy XIII wieku tytułu królewskiego Kolomana. Inaczej wygląda praktyka kancelarii Kazimierza Wielkiego, która z kolei bardzo konsekwentnie używała terminu terra Rusi. Najlepszym tego przykładem jest doskonale z wszystkim znana i najczęstsza tytulatura królewska Rex Polonie, Nec non terrarum Krakowie, Sandomirie, Kujawie, Siradie, Lancicie, Pomeranie Rusieque, Dominus et Heres. I choć Józef Sieracki wskazał na pojawienie się wątku królewskiego w odniesieniu do Rusi w polskich źródłach, to nie ma wątpliwości, że były to raczej wyjątki. Nie znaczy to jednak, że
W ten sposób Kancelaria Królewska deprecjonowała status ziem ruskich. Termin ziemia, terra, był bowiem w wielu kontekstach synonimiczny z terminem księstwo, dukatus. I tak Jan z Czarnkowa opisywał Królestwo Polskie, symbolizowane w czasie egzekwii po zgonie króla Kazimierza przez undecim vexilia undecim ducatum, czyli 11 chorągwi 11 księstw, które tworzyć miały królestwo. Bez wątpienia jednak różnice w terminologii kancelaryjnej odnoszące się do Rusi między Polską a Węgrami mają znaczenie w próbie odczytania i zrozumienia miejsca, jakie księstwo halicko-włodzimierskie zajmowało w relacjach między królestwami polskim i węgierskim. Ja jeszcze do tego wątku za chwilę powrócę. Kilkadziesiąt lat temu Józef Sieracki zwrócił uwagę, że zrozumienie związku ziem ruskich z Królestwem Polskim za panowania Kazimierza Wielkiego musi być łączone z konstrukcją ideowo-prawną korona Regni Polonii. Jednak nie jest to takie proste, bo samo to pojęcie ciągle jest dyskutowane i historycy spierają się co do jego genezy i znaczenia. Najistotniejszą kwestią jest w mojej opinii pokazanie dynamiki procesu integracji ziem ruskich z Królestwem Polskim w konfrontacji z poczynaniami Ludwika Andegaweńskiego. Integracji przede wszystkim politycznej i ideowej, czyli kształtowania się miejsca ziem ruskich w wizji nie tyle króla, albo nie tylko króla, ale także w świadomości elit politycznych. Wraz z początkiem lat 50. XIV wieku, kiedy nastąpiła istotna intensyfikacja polskiej ekspansji na Rusi, połączonej z ujawnieniem się oczekiwań dworu w Budzie, zaczęły się też kształtować wyraźniejsze zarysy umowy o następstwie polskiego tronu. Co warto podkreślić, problem uznania Ludwika za króla polskiego przez polskie rycerstwo pojawił się dość nagle, właśnie w trakcie wyprawy wojennej przeciw Litwie w wojnie o ziemie ruskie w roku 1351, kiedy król polski ciężko zachorował i Ludwik, przekonany o nieuniknionej śmierci Kazimierza, zażądał od Polaków hołdu wierności i uznania swej królewskiej władzy. Rycerstwo odpowiedziało swoimi warunkami. Żaden publicznie postawiony wówczas Ludwikowi postulat nie dotyczył w jakikolwiek sposób ziem ruskich. Identyczna sytuacja miała miejsce 4 lata później w Budzie, podczas zawierania nowego całościowego porozumienia o następstwie tronu polskiego między Kazimierzem i Ludwikiem. Akceptacja układu, czyli te słynne układy budzińskie z 1355 roku. Akceptacja układu przez przedstawicieli polskiego społeczeństwa i zgoda króla Węgier na postawione mu warunki nie dotyczyły w żadnym aspekcie kwestii ruskiej. Trwała natomiast stale wymiana korespondencji oficjalnej, powiedzielibyśmy w formie takich dokumentów, między królami Polski i Węgier dotyczącej władania Rusią oraz płynęła konkretna pomoc finansowa ze strony Ludwika dla prowadzenia walk z Litwinami. Dawne księstwo halicko-włodzimierskie jawi się jako przedmiot targów, można tak to nazwać, między monarchami, jako władztwo dynastyczne, będące politycznym bytem istniejącym ciągle niezależnie od Królestwa Polskiego, jak i Węgierskiego. Odkrycie lub przynajmniej zarysowanie procesu konsolidacji ziem ruskich z Królestwem Polskim może się udać, jeżeli popatrzymy na to zagadnienie z perspektywy szerszych przemian ideowych i ustrojowych, które miały miejsce za panowania zarówno ostatniego Piasta z koroną królewską, jak i jego następcy Ludwika. Ma to ścisły wiązek z zakresem władzy monarszej, to władzy odnoszące się do dysponowania obszarem królestwa. Kazimierz Wielki w obliczu śmierci oddał w ręce swego wnuka Kazimierza, księcia słupskiego, ziemię należące do dziedzictwa piastów kujawskich, czyli dawne księstwa łęczyckie, sieradzkie, kujawskie i dobrzyńskie. Był to znaczny obszar Królestwa Polskiego. Podobnie uczynił Ludwik Andegaweński, który po przybyciu do Krakowa w listopadzie 1370 roku najpierw zmienił zarządzenia swego zmarłego wuja i okroił nadania dla Kazimierza, tegoż Kazimierza Słupskiego, a potem rozdysponował nowe nadania lenne. Oddał w ręce swego zaufanego doradcy i palatyna Królestwa Węgier księcia Władysława Opolczyka szereg zamków na pograniczu księstwa Opolskiego i Królestwa Polskiego, tworząc nowe terytorium znane potem jako Księstwo Wieluńskie. Dwa lata po swej krakowskiej koronacji, zaś w roku 1372 dokonał słynnego przekazania władzy nad ziemiami ruskimi księciu Opolczykowi. Ten dość dobrze znany historiografii splot zdarzeń jest według mnie bardzo ważny. W tym kontekście dopiero kilkadziesiąt lat intensywnych relacji Królestwa Polskiego z obszarami księstw halicko-włodzimierskiego nabiera wyrazistszego kształtu.
Obserwowanie postępującego zaniku podmiotowości politycznej ziem ruskich obrazuje dynamiczną ewolucję umocowania władzy królewskiej, przede wszystkim w aspekcie swobody monarchy w dysponowaniu ziemiami swego królestwa. Kieruje to rzeczywiście nieodmiennie uwagę ku pojęciu korona regni Polonii, którego powstanie i ukształtowanie się i umocowanie przypadać miało właśnie na stulecie XIV. Jak więc rozumiano to pojęcie, jak jego pojmowanie się zmieniało i wreszcie jakie środowiska intelektualne stały za zaszczepieniem tegoż pojęcia w politycznej świadomości i monarchii jego poddanych. Tego nie będziemy tu rozstrzygać. Zajęcie Rusi przez króla polskiego i pojawienie się w relacjach z dworem budzińskim kontrowersji wokół praw do władania nią generowało konieczność określenia statusu nowych ziem w ustroju władzy Kazimierza Wielkiego. Powstanie Królestwa Polskiego, jak zaznaczyłem na wstępie, otworzyło w dużej mierze nowy rozdział, jakby w budowaniu systemu władzy piastowskiej, która osiągnęła status królewski w oparciu o komasację ziem dotąd funkcjonujących jako osobne księstwa. Dołączenie do tego w niedługim czasie kolejnego, znacznego i do tego mocno odrębnego i politycznie, i kulturowo, i ustrojowo komponentu, jakim była Ruś, tym bardziej wymuszało dynamiczne kształtowanie się doktryny dającej podstawy do legitymizacji królewskiej władzy. Umocowanie władzy monarszej nad ziemiami piastowskimi opanowanymi przez Łokietka ciągle pozostaje bowiem nie do końca jasne. Ustalenia wiecu w Sulejowie z 1318 roku, na którym miały zapaść decyzje o uznaniu księcia Kujawskiego za króla i rozpoczęciu starań o koronację, są w gruncie rzeczy nieznane. Znamy jedynie wykładnię zaprezentowaną w Awinionie, która była skierowana do papieża i jego otoczenia. Zbudowanie wyrazistej doktryny legitymizującej prawa królewskie do panowania nad różnorodnymi terytoriami wydaje się więc tym bardziej potrzebne w obliczu zajęcia Rusi halicko-włodzimierskiej. Oświetlone przez kronikę Jana z Czarnkowa czasy panowania Ludwika Andegaweńskiego i zasadniczych wydarzeń bezkrólewia po jego śmierci dają nieco szansy na przynajmniej częściowe pokazanie formowania się i utrwalania pojęcia tegoż korona, tej korony regni Królestwa Polskiego. Łatwe i bezproblemowe podzielenie schedy po Kazimierzu Wielkim, jakiego dokonał król węgierski jest tu punktem wyjścia. Zarówno działania nowego monarchy, jak i niewiele wcześniejsze decyzje Kazimierza pokazują dużą swobodę monarchów w dysponowaniu ziemiami im podległymi. Czy wynikało to z zaskoczenia polskich elit, czy też raczej z istniejącego porządku ustrojowego? Mówię o tych decyzjach w obliczu śmierci, bo oczywiście one były dosyć w krótkim czasie szereg różnych decyzji został podjęty. Na tę drugą okoliczność, czyli istniejący porządek ustrojowy, wskazuje to, że podjęta po śmierci Kazimierza Wielkiego debata nad testamentem króla została tak naprawdę zainicjowana przez Ludwika Andegaweńskiego, a nie elity polityczne. I nie dotyczyła tego, czy królowi wolno dysponować ziemiami królestwa, tylko czy decyzja Kazimierza nie była na szkodę Ludwika. W świetle kronikarskiej relacji to nowy król próbował uzyskać od zgromadzonych możnych sądowe potwierdzenie nieważności zapisu swego poprzednika, czego ci ani nie umieli, ani nie chcieli dokonać. Ludwik ostatecznie sam zmienił zapisy swego wuja i zaraz potem dokonał innych arbitralnych nadań. Dopiero następne lata przyniosły w tym zakresie wyraźnie widoczne w źródłach zmiany. Kluczowym dokumentem, i to jest oczywiście porozumienie Ludwika Andegaweńskiego z polskim rycerstwem w kwestii praw jego córek do polskiego tronu z roku 1374, zwane przywilejem koszyckim. Tu będą fragmenty. Przywilejem koszyckim. Monarcha zgodził się między innymi nie oddawać ludziom książęcej krwi i obcokrajowcom jakichkolwiek ziem królestwa oraz funkcji namiestniczo-starościńskich w szczegółowo wymienionych miastach i zamkach, jak i oczywiście w skali całego królestwa. Zakres i skala warunków postawionych Ludwikowi przez elity Królestwa Polskiego w Koszycach jest nieporównywalnie większa niż we wcześniejszych umowach z lat 1351-55. Wskazuje to na istotne zmiany w zakresie i formie władzy królów polskich, w tym wypadku Ludwika, nad ziemiami polskiej monarchii, które były efektem działań politycznych elit. Jak wobec tych uregulowań miało się Ludwikowe panowanie na Rusi? Jaki był wówczas status dawnego księstwa halicko-włodzimierskiego? Czy ziemie te były już wówczas częścią Królestwa Polskiego, oczywiście w świadomości polskich elit, Królestwa Polskiego rządzonego przez króla Węgier, czy też przez Ludwika włączone do jego węgierskiego władztwa,
czy wreszcie nadal były odrębnym władztwem. W polskiej historiografii, mimo zgłoszonych już przez nawet Balcera, tego zwolennika unitarności królestwa, Jana Dąbrowskiego i Józefa Sieradzkiego, wątpliwości, przeważa pogląd o dość szybkiej inkorporacji Rusi do monarchii kazimierzowskiej i wyrwania jej z tejże monarchii przez Ludwika. Nawet jeżeli nie traktuje się dziś tego jako dosłowną inkorporację, to utrzymuje się przekonanie, że bez względu na stan prawny Rusi istniało w gronie polskich elit przekonanie o jej ścisłym związku z Królestwem Polskim. Wypada tu jednak zachować dużą ostrożność w sądach. W przywileju koszyckim, tak skrupulatnie wskazującym obszary królestwa, których nie można oddać w zarząd obcemu lub człowiekowi krwi książęcej, nie ma mowy o Rusi, Lwowie i innych centrach politycznych na tym obszarze. Tak samo zresztą, jak nie ma o nich mowy, w tym przywileju mowy o księstwie wieluńskim, które było lennem Opolczyka. Rusią władał wówczas jako lennem Opolczyk i nie wiadomo nawet, czy Ludwik oddał mu tę ziemię jako król Polski czy Węgier. Warto wrócić tutaj do wspomnianych nielicznych wzmianek źródłowych, które wspominają o Królestwie Rusi jeszcze w okresie panowania Kazimierza Wielkiego. Bez wątpienia bowiem istniała tradycja królewskości tych ziem, mówię tu o ziemiach ruskich, wywodząca się od Daniela Halickiego. Jest to zagadnienie samo w sobie ciekawe i nie należy bagatelizować jego możliwego wpływu na postrzeganie praw Kazimierza Wielkiego do władania ziemiami ruskimi, tym bardziej, że przenika się ona z węgierskimi pretensjami mającymi swe korzenie we wspomnianej wyżej koronacji Kolomana. Znany jest dokument, a właściwie list Ludwika Andegaweńskiego do Kazimierza Wielkiego z roku 1355, w którym węgierski król deklaruje zwłokę w odebranie długu od swego wuja, który toczył wówczas zaciekłe boje z Litwinami na obszarach ziem ruskich. Padają tam ciekawe sformułowania, że Andegaweń poczeka na pieniądze, nec vos impetere intendemus super ipso vel illud exigere donec possessionem pacificam seu dominium prout predecessores vestri habuerunt obtinere valueritis regni prenotati. Owym wspomnianym królestwem rządzonym przez przodków króla polskiego było oczywiście królestwo, to regni prenotati, chodzi o królestwo Rusi. Pojawia się więc pytanie, czy to tylko nawyk kancelarii węgierskiej redagującej ów list, czy jednak może to pogłos argumentów, którymi też strona polska posługiwała się w uzasadnieniu praw Kazimierza Wielkiego do panowania nad ziemiami ruskimi. Byłby wtedy monarcha polski spadkobiercą swych poprzedników, poczynając od Bolesława Jerzego Trojdenowica aż po Daniela Halickiego. No, daję tu oczywiście to ze znakiem zapytania. Czy tak rzeczywiście było, trudno jednak wskazać, ponieważ kancelaria polskiego monarchy bardzo konsekwentnie używała tegoż terminu terra Rusie i tylko w kilku dokumentach pojawia się odniesienie do Królestwa Rusi. Zmianki te nie są szczególnie ze sobą powiązane i pojawiają się w dokumentach dotyczących na przykład sprzedaży wójtostwa w Poznaniu, czy też potwierdzeniu transakcji dokonanej przez wielkopolskiego rycerza lub erygowania kościoła parafialnego w Niepołomicach. Nie są to więc dokumenty w jakikolwiek sposób związane chociażby pośrednio z kwestią wschodniej polityki. Są jednak wśród nich wzmianki mające już nieco inny wydźwięk. Najstarsza z nich pochodzi z dokumentu z roku 1350, który jest porozumieniem Kazimierza Wielkiego z wielkim mistrzem krzyżackim w sprawie zabezpieczenia interesów kupców toruńskich. Jest to krótki dyplom, ale wystawiony we Lwowie w sierpniu 1350 roku, i użycie w nim tytulatury Kazimirus Polonie et Rusie Rex, etc. mogło mieć swoją wymowę. Mistrz krzyżacki został tym samym poinformowany o zasięgu władzy polskiego monarchy i jego ostatnich wielkich sukcesach w podboju ziem ruskich, które rzeczywiście miały miejsce w latach 1349-1350. Data dokumentu i użyta w nim tytulatura są tym bardziej znaczące, że wcześniej, w kwietniu tego samego roku, Ludwik Andegaweński porozumiał się z Kazimierzem Wielkim i to jest jeden z tych listów wysyłanych przez króla węgierskiego w związku ze sprawą następstwa tronu w Polsce potencjalną. Porozumiał się z Kazimierzem Wielkim i darował mu dedimus et donavimus regnum Rusie. Tu Państwo macie w liście z 1300 regnum Rusie quod predecessorum nostrorum olim illustrium regum Hungarie
per eius dem regni Hungarii regimine et trono regalis dignitatis. Czyli tutaj Ludwik się zrzeka Królestwa Rusi, ale węgierskiego rozumienia, tak? Że to jest jakby Królestwo Rusi odziedziczone przez Ludwika i jego ojca od poprzedników naszych królów do naszego tronu przynależących. I on to ustępuje, to królestwo ustępuje Kazimierzowi, daje mu i nadaje. Gdzie to jest? Tutaj już pogubiłem oczywiście. Byłby więc to bezpośredni ślad przejęcia przez króla polskiego drugiej królewskiej tytulatury w związku z uregulowaniem praw do panowania nad zajętym świeżo obszarem. Należałoby więc tym razem przyjąć, że królewski tytuł ruski używany przez króla Polski to przejęcie tytułów prawnych Andegawenów. Dwa lata później król Kazimierz odnawiał prawo własności potomków wójtów lwowskich, to będzie tutaj, wójtów lwowskich, które sięgały czasów księcia Lwa Halickiego. Określając szczegółowo zakres privilegium fori udzielonego właścicielom dóbr, zaznaczono, że nullus judicum prefati regni Russiae habeat judicare kmetones et incolas supradicte ville mali wynik. To jest oczywiście tam odnoszące się do części majątku tychże wójtów. Jeszcze inaczej odrębność Rusi jawi się w świetle dokumentu nadania rozległej wołości rzeszowskiej Janowi Pakosławicowi ze Stróżysk w roku 1354. Dostał on to nadanie, duże nadanie rozległe w nagrodę za misję dyplomatyczną, którą odbył do Hana Tatarskiego, jak napisano w dokumencie, narażając się na różne niebezpieczeństwa. I w dokumencie król stwierdził, że zasłużył on na to nadanie, bo odbył niebezpieczną misję pro communi bono regni nostri Polonie et terre Russiae quam favente domino gubernamus, czyli jakby dla wspólnego dobra królestwa naszego polskiego i ziemi ruskiej, ale jest rozdzielenie, to nie jest jedno królestwo, tylko jest królestwo polskie i ziemia ruska, którymi jakby rządzimy. I narażał swe zdrowie i życie ad honorem commodum regnorum eorundem. I tu już jest królestw owych, czyli jest liczba mnoga jakby podana. Wreszcie w tym samym dyplomie Kazimierz dał wykład swoich praw do panowania na Rusi, ponieważ oppidum rzeszowiense cum suo toto districtu in terra Russiae situm secundum quod antiquitus per serenissimos duces Russiae extitit limitatum, quibus divina clemencia legitimus successur extitimus, et eiusdem terre Russiae dominus principalis cum omni jure et pleno dominio prout soli jus nati sumus et habuimus in eisdem, i tak dalej. Czyli jakby on występuje tutaj, przedstawiając nawet wydzielenie tego rzeszowskiego, tej rzeszowskiej wołości jako już dokonanej i przeprowadzonej za jego poprzedników, i jest tutaj legitimus successor, tak, tychże książąt ruskich, ale czyli jakby był w świetle tego dyplomu sukcesorem praw książąt ruskich. Ale książąt, właśnie tutaj znowu jest ta niekonsekwencja. Nie ma jednoznacznie napisanego królestwa, tylko są książęta. W roku 1356 Kancelaria Królewska wystawiła jeden z najważniejszych dokumentów dla obszarów Rusi z punktu widzenia jakby jego znaczenia i w następnych nawet setkach lat, czyli akt lokacji, odnowienia lokacji Lwowa na prawie magdeburskim. I w tym dokumencie nie ma właściwie żadnych szczególnych wyróżnień terminologicznych wskazujących na odrębność Rusi wobec Królestwa Polskiego, ale pojawiają się inne elementy. W liście świadków bojarzy zostali wyraźnie oddzieleni od dostojników frazą et alis etiam nobilibus terre Russiae. To jest taka nie do końca typowa, można powiedzieć, lista świadków królewskich dokumentów. No tutaj kwestia tego Janusza Suchy-Wilka, kanclerza ruskiego, ona tak ładnie się tutaj z tym zgrywa, ale to według mnie akurat trochę nawet przeciwko temu działa, bo to by raczej wskazywało na potraktowanie ziemi ruskiej jak każdej pozostałej części królestwa. Każda z nich miała swojego kanclerza. W tym samym roku Kazimierz Wielki odnawiał porozumienie z Karolem IV Luksemburskim w Pradze, gdzie znowu zatytułował się w dokumencie Rex Polonie et Russiae, co ma też swoją wymowę z racji ważności tego dokumentu jako pewnego jednego z najbardziej kluczowych porozumień z punktu widzenia króla Kazimierza. Królewska tytulatura ruska
Nie stała się jednak nigdy trwałym elementem języka dokumentów monarchów polskich, tak jak i liczba wzmianek sugerujących zasadniczą odrębność Rusi od Królestwa Polskiego nie jest w gruncie rzeczy duża. I wszystko to, mówiąc takim trochę pesymistycznym podsumowaniem tego akapitu, nie pomaga w rozwikłaniu tej całej zagadki. W szerszym aspekcie interpretacja tego problemu trochę jeszcze zależy od zdefiniowania pojęcia regnum Polonie za ostatniego króla Piasta i pojęcia, jeżeli było w użyciu, korona regni Polonii. Czy można już mówić o królestwie względnie unitarnym, funkcjonującym do tego niezależnie od królewskiej osoby, czy jednak korona była ciągle zwieńczeniem wyłącznych tytułów Kazimierza do panowania nad poszczególnymi księstwami, do których doszła również w pewnym momencie Ruś Halicko-Włodzimierska. Wojny na wschodzie były dla polskiego rycerstwa u progu lat 50. walką poza granicami państwa i dlatego przypomniało ono Ludwikowi właśnie w 1351 roku w jednym z takich oczekiwań o konieczności wypłacania żołdu po wyprawach poza granicę. Zachowane dokumenty kazimierzowskie dla odbiorców z Rusi bądź dotyczących ziem ruskich zawierają pewne odrębności, choć no prawdę powiedziawszy nieszczególnie wyraziste w stosunku do dokumentów z obszaru Królestwa Polskiego. Polskie panowanie nad ziemiami halicką i włodzimierską było panowaniem królewskim, odnoszącym się do osoby króla, tak ja w każdym razie uważam, a nie królestwa rozumianego jako osoby prawnej. I w tym kierunku zmierzało legitymizowanie tejże władzy przez monarchę. Nie było to jednak tożsame z wchłonięciem Rusi przez obiektywnie istniejące Królestwo Polskie, ale poddaniem Rusi całkowicie władzy króla tegoż królestwa. Wykształciło się raczej nowe dynastyczne władztwo Kazimierza Wielkiego i zaczęło być włączane do tak chętnie wspominanego w jego dokumentach regnum nostrum. To zaś pojęcie chyba należy rozumieć nie jako unitarne królestwo, tak jak bardzo jak chciał Oswald Balcer przed 100 laty, lecz jako królewskie panowanie nad ciągle jeszcze na różne sposoby zróżnicowanymi ziemiami i księstwami, ale spojonymi koroną Kazimierza. Bez wątpienia jednak, na co wskazują liczne przesłanki, owo regnum należy też traktować jako byt niezwykle dynamiczny. Miał on w zamierzeniu samego króla i jego doradców zmieniać swój charakter, stając się, tak w każdym razie uważam, organizmem rzeczywiście coraz bardziej jednolitym, to regnum, i wewnętrznie spójnym. Ideowa wymowa programu herbów ziemskich, czy też jednoznaczny przekaz niektórych fragmentów królewskich statutów, tu mówiąc o takich najbardziej spektakularnych źródłach, nie budzą w tym względzie raczej wątpliwości. Jednak w chwili śmierci króla i jego osobiste decyzje i decyzje jego następcy Ludwika pokazały, że Królestwo Polskie jest ciągle bytem zależnym przede wszystkim od osoby i woli króla, a tym samym dotyczy to wszystkich ziem królestwa. Tu zresztą, tak jak już na kongresie wspominałem, to słynne sformułowanie Janisława, bardzo jest takie znamienne z arcybiskupa Janisława z procesu polsko-krzyżackiego w 1339 roku. Rex Polonie est dominus in regnum suum, in regnum suum et dat cui vult aufert, czyli jakby i daje komu chce i komu chce zabiera. Więc jakby ta pełnia władzy króla, to, tak naprawdę to król jest ciągle zwornikiem i podstawowym elementem istnienia w ogóle królestwa. Poruszone i zasygnalizowane tu procesy i zjawiska uległy znacznym i dynamicznym zmianom w czasach Ludwikowego panowania oraz Ludwika Andegaweńskiego oraz w obliczu walki o polską koronę po jego zgonie. W odniesieniu do ziem ruskich kluczowe zdarzenia miały miejsce w latach 1371-1372, kiedy to Ludwik oddał w Lenno Ruś księciu Opolczykowi. W początkach października 1372 roku król węgierski wystawił dokument, w którym informował, że oddał we władanie Incliti Principis Domini Ladislai Ducis Opulensis et Velunensis Nostri Carissimi Consanguinei et Consiliari Secretari Regnum Nostrum Russie, czyli tak jednoznacznie podkreślając oddanie władztwa ruskiego w randze królestwa. Od tej chwili Opolczyk tytułował się księciem Rusi, oczywiście nie królem, która stała się na kilka lat jego najważniejszym władztwem, z którym wiązał zapewne duże nadzieje.
Przez kilka lat realizował tam z dużym powodzeniem akcję kolonizacyjną, ściągał licznych osadników ze Śląska, nie unikając również nadań dla polskich możnych, którzy w pełni respektowali jego władzę na tej Rusi. Mówię tu właśnie w tej odrębności. Uznawali w dokumentach nadań chociażby dla Jana Kmity z Wiśnicza jest wyraźnie zobowiązanie do służby wojskowej na rzecz Opolczyka. To wyraźnie wskazuje na uznanie jego suwerennej władzy. Ludwik postanowił potraktować odziedziczone po swym wuju władztwa wedle własnego uznania i wizji. Jednak ciągła nieobecność króla w Polsce i kłopoty z zarządem królestwa zaczęły też skutkować wzrostem politycznej samoświadomości elit królestwa polskiego, które zaczęły coraz otwarciej formułować swoje oczekiwania. Znalazło to wydźwięk nie tylko w przywileju koszyckim, ale także w kontekście ruskim. Wymowne są tutaj źródła z lat 1378-1383, a więc z gorącego okresu formowania się spadku Andegaweńskiego w Europie Środkowej. Jak wspomniałem wyżej, Ludwik, oddając Ruś Opolczykowi, nazywał ją jednoznacznie królestwem. Kiedy jednak tę samą Ruś mu odbierał, napisał w odpowiednim dokumencie, że zamienia z Opolczykiem ziemię ruską, terra Rusję, na księstwo zmarłego Kaśka Słupskiego i księstwo Gniewkowskie kupione od Władysława Białego. Uczynił to zaś za szczególną zgodą polskich baronów, którym obiecywał przecież, że nie odda nikomu z książęcej krwi jakiegokolwiek fragmentu Królestwa Polskiego. Ciekawe jest, jak to Ludwik opisał, jak Ludwik czy kazał, czy kancelaria Ludwika opisała zmieniający się status ziem ruskich. Quia deliberatione habita nobiscum, matura ac consilio serenissimarum principum dominarum Elizabeth, senioris genitricis, ac Elizabeth junioris, contoralis nostrarum carissimarum, Ungarie, Polonie, Dalmacie, etc. reginarum, nec non baronum nostrorum virorumque regnorum tam Hungarie, quam Polonie, habito diligenti nobis ac ipsis magis proficum, videbatur terram Russiae cum universis ipsius iuribus, et dominis pro nobis, et pueris nostris, at sacra regni nostri corona tenere, recipere, habere et etiam possidere. Ruś odebrana Opolczykowi stała się więc na powrót bezpośrednim jego i jego córek władztwem dynastycznym. Pozostaje pytanie, co oznacza owa sacra regni nostri corona. Warto przypomnieć, że rok wcześniej, w roku 1377, Ludwik, odbierając hołd lenny z Podola od książąt Koriatowiczów, zaznaczył, że Litwini apicuerunt coronam regni Ungarie et receperunt in feudum a corona dicti regni. Takie potraktowanie dawnego księstwa halicko-włodzimierskiego wskazuje na swobodę króla w jego dysponowaniu. Zdanie polskich panów, z którym musiał się liczyć, nie dotyczyło z tego kontekstu wynika Rusi, ale ich zgody na oddanie Opolczykowi księstwa Dobrzyńskiego i Gniewkowskiego. Ziemie te po śmierci księcia Kazimierza Słupskiego wróciły do królewskiej domeny i w świetle przywileju, a książę Kazimierz Słupski zmarł na samym początku 1377 roku, więc co najmniej prawie dwa lata przed kwestią zamiany Rusi czy odebrania Rusi Opolczykowi. I w świetle przywileju Koszyckiego nie mogły zostać oddane w ręce osoby krwi królewskiej czy książęcej. W tym wypadku król wyraźnie zaznaczył, że Opolczyk dostaje nowe lenno będące częścią corone dicti regni Polonie, czyli te pozostałości po księciu Słupskim i Władysławie Białym. To także pokazuje, że Ruś nie była w świetle tego dokumentu częścią korony Królestwa Polskiego, ponieważ król jej nie odejmował Polsce, ani jej polskiej koronie nie przywracał. Tylko w wyniku usunięcia z lenna Opolczyka przyłączał ziemie ruskie do swojej świętej korony. Czy to była korona węgierska? No właśnie, też nie wiadomo. Być może jednak owo niedopowiedzenie związane z nazwaniem Ludwikowej korony było wynikiem już postępujących nacisków ze strony polskich elit, oczekujących, że Ruś znajdzie się w tej części dziedzictwa Ludwikowego, która przypadnie córce mającej zostać władczynią Polski. Ludwik więc zachował Ruś w stanie pewnego zawieszenia, nie przypisując jej do żadnego ze swych głównych królestw, ciągle pozostawiając ją jako władztwo odrębne. Ostatnim podniesionym tutaj wątkiem są negocjacje prowadzone przez polskich dostojników z wysłannikami królowej wdowy Elżbiety Bośniaczki wiosną 1383 roku w Sieradzu. To był bardzo gorący czas, niezwykle
takich ważnych zdarzeń. Kiedy toczyły się bardzo napięte rozmowy dotyczące terminu przybycia do Krakowa Jadwigi Andegaweńskiej, wówczas to Polacy zażądali od królowej, aby odebrała wszystkie lenna Opolczykowi, które miały być regno Polonie et corone ipsius regni reordinet in statum pristinum reintegrando, czyli miały zostać odebrane, do korony przyłączone i przywrócone do dawnego stanu rzeczy. Ale w tym samym zdaniu, w odniesieniu do Rusi, Jan z Czankowa zapisał lakonicznej, aby królowa terra Rusję regno Polonie reuniat. Czy oznaczało to, że polscy panowie uważali ziemię halicką za integralną część korony Królestwa Polskiego, czy tylko uważali, że ruskie ziemie winny być złączone z Królestwem Polskim pod władzą Jadwigi, dziedziczki Ludwika, tym samym mającą pełne prawa dynastyczne do ziem ruskich? Tak wynikałoby z wymowy tego zdania w połączeniu z dokumentem Ludwika z roku 1378. W roku 1387 królowa Jadwiga rzeczywiście wkroczyła na Ruś, odbierając tam władzę starostą swej siostry Marii i objęła wraz z mężem panowanie, którego już nie utracili. Dość zagmatwane i nie do końca czytelne losy ziem ruskich, które w drugiej połowie wieku XIV znalazły się między dwoma dużymi monarchiami, pozwalają jednak zobaczyć przynajmniej w części niezwykle ciekawe zjawiska dynamicznej ewolucji ustroju Królestwa Polskiego, zresztą węgierskiego w pewnej mierze też, zakresu królewskiej władzy, a przede wszystkim przejmowania przez elity polityczne Królestwa Polskiego ideowej koncepcji koronę regni Polonię, która, jak się wydaje, zaczęła powstawać na potrzeby królewskiej władzy Kazimierza Wielkiego, ale w dobie rządów Ludwika została jakby przechwycona, przede wszystkim zaadaptowana przez możnych, którzy, uświadamiając sobie swoją własną polityczną wartość i siłę, zaczęli widzieć możliwość okazania tej swojej siły w skali całego królestwa, jak i wartość tego całego królestwa. Ruś od zdobyczy wojennej króla polskiego i jego dynastycznego władztwa przeszła w ręce Ludwika, który do panowania nad nią bez wątpienia wykorzystał królewskie tradycje odziedziczone po Arpadach, aby następnie stać się już tylko ziemią będącą częścią oprawy córek króla węgierskiego, albo taką ziemią nieprecyzowalnym bytem politycznym, władztwem, i w efekcie wyegzekwowania przez Jadwigę w roku 1387 jej dynastycznych praw, znalazła się w zasięgu władzy króla Polski i stała się jednym z województw korony Królestwa Polskiego. Przypieczętowaniem tego długiego procesu było objęcie województwa ruskiego i Podola jurysdykcją prawa polskiego w roku 1434. Dziękuję bardzo i zachęcam do wpłacania pieniędzy i do zadawania pytań. Dziękuję bardzo, panie profesorze. I teraz już jest u nas możliwość postawić panu profesorowi pytania, a jednocześnie wysłać swoje komentarze i refleksje wobec tego, co było usłyszane. Ja bym bardzo prosił wszystkich, kto chciałby postawić pytania albo wysłać swoje refleksje, korzystać się opcją podjętej ręki w Zoomie. W razie, kiedy nie znacie, jak to zrobić, proszę powiedzieć o tym, że macie pytanie, będę wam nadana możliwość je postawić. W razie, kiedy macie problem z połączeniem przez wideo, to w takim razie proszę pisać komentarze i pytania do czata, nie będę przez nas przeczytany, a pan profesor nadaś na nich odpowiedź. No i jak tam niesie pan? A, nie, pan profesor Mirosław Wałasiuk. Pan profesor Mirosław Wałasiuk. Владиславе, я підняв руку тільки для того, щоб спитати, чи є у когось, може, ще запитання, бо у мене їх досить багато і є кілька коментарів. Я б хотів, може, дочекатися, поки прозвучать інші, можливо, для того, щоб зменшити кількість своїх. Не треба чекати, треба атакувати. Беріть сходу. Ні, атакувати – це… Юрій Жизоляк хоче. Добре, тоді, може, Юрко, а я за ним. Najpierw chcę podziękować za bardzo ciekawą i taką rewizjonistyczną też wersję, interpretację tej historii Rusi Halicko-Włodzimierskiej w drugiej połowie wieku XIV. I właśnie, to znaczy, to jest takie raczej
mam wrażenie takich otwartych różnych tłumaczeń, możliwości różnych interpretacji, tak, tych dokumentów też. Dużo nie wiemy. Więc, ale czy właśnie, ale mam pytanie o tym liście Ludwika Andegaweńskiego do Kazimierza Wielkiego z 1650 roku, w którym mówi, że nadaje terenum Rusji, Dedimus and Donavimus, ponieważ chyba jest jeszcze wcześniejszy list Ludwika do Dmytra Dećka, chyba o nim wspomina Michał Gruszewski, na ile wiem, chyba z 1644 roku, w którym jakby mówi o tym, że Dećko jest jego wasalem. Jest jednocześnie starostą Rusi, ale jest wasalem właśnie. Czy to by wyglądało tak, że w tej początkowej jakby fazie wojen Kazimierza Wielkiego o Ruś po śmierci Julia Bolesława, on jeszcze jakby nie miał ambicji do, to znaczy nie wiemy, jakie były te jego ambicje, tak? Bo ponieważ jakby dokumenty Kazimierza III dla Rusi Halickiej, czy dla tych terytorium Rusi Halickiej, to są wystawiane przeważnie już chyba z końca lat 50. Już po tym jakby tej donacji Andegaweńskiej. Tak, po tych wojnach z samego początku. Tak, natomiast te lata 40. właśnie jakie były plany czy ambicje, możemy tylko domniemywać o tym. I to jest jakby też jedno z tych pytań, którzy jest chyba warte dyskusji. A inne pytanie też o jakby o praktykach rządzenia Kazimierza Wielkiego na Rusi. Z tego, co wiemy z tych badań, właśnie ostatnio przeczytałem taką nową książkę takiego niemieckiego historyka młodego Svena Jarosa o dokumentach, o wystawianiu dokumentów przed władcą Rusi Halickiej od połowy wieku XIV do wprowadzenia prawa polskiego na Rusi, tak? I właśnie z tego, to znaczy to jest też jakby, też stare badania o tym mówią, że jakby władza Kazimierza Wielkiego to na Rusi Halickiej, to ona jakby jest koncentrowana w tej zachodniej części Rusi, tak? Te wielkie nadania powiatu rzeszowskiego czy powiatu w Lęcucie dla Otto z Pilicy i też dużych miastach, którzy mieli jakby te prawo niemieckie, ale też społeczności niemieckie, tak? Natomiast nic nie wiemy jak była sprawowana władza Kazimierza Wielkiego, powiedzmy, na ziemi halickiej, w Haliczu, tej części południowo-wschodniej Rusi Halickiej. Dla tego terenu nie mamy chyba jeden dokument dla Waśka Typtukowicza, tak? Czy Typtuka, tak? Natomiast właśnie i tu też jakby to też stwarza problem, jaki był zakres tej władzy Kazimierza Wielkiego, na ile to było regionalnie zróżnicowane, powiedzmy, w tej jeden zakres chyba w Sianoku, czy powiedzmy w zachodniej części ziemi przemyskiej, natomiast jak wyglądała sytuacja w Haliczu, to tego nie wiem. I to jest jakby też to właśnie to, o czym było też pytanie postawione w referacie, że znaczy o dynamice tych zmian politycznych i ustrojowych na Rusi Halickiej. To może nie pytanie, tylko jakby zachęcenie do dyskusji też. Ale bardzo dziękuję za bardzo ciekawy referat jeszcze raz. Tak. Odpowiadać od razu, tak? Dobra. Tak jest, bardzo proszę odpowiadać. Dobrze. No, dziękuję za te głosy. Tak, rzeczywiście ten kwestia Detki to jest trochę odrębny wątek, który jest, ja już nie jakby przygotowując ten tekst do druku też miałem pewne ograniczenia objętościowe. To jest ciekawa, bardzo oczywiście bardzo niejasna kwestia, bo
bo nikt nie do końca nie wie, kim był ten Detko, ale nie jest wykluczone, że on został w pewnym momencie przez Ludwika zdominowany, bo my nie wiemy, poza tym, że Kazimierz się wyprawił na tę Ruś, a jak Stanisław Szczur przed laty napisał, wszystko wskazuje na to, że ta pierwsza wyprawa w roku 40, druga zresztą potem, niedługo potem była właściwie głównie po to, żeby się nałapać łupów i żeby bez jakiegoś takiego planu strategicznego, tym bardziej, że niedługo później zaczęły się wojny o Śląsk i wyraźnie widać było, że uwaga króla polskiego od tej Rusi szybko odeszła. No i tutaj oczywiście Detko mógł być wasalem, tak? Bo my nawet do końca nie wiemy, kto to był ten Detko i był wasalem, ale to by wskazywało na, jeżeli by został określony jako wasal i to by potraktować należało pod kątem prawno-ustrojowym, no to rzeczywiście nadal byłaby ta Ruś przez kancelarię węgierską i przez dwór traktowany jako niejako część władztwa ludwikowego w bezpośrednim związku z koroną węgierską, tylko jako odrębny byt, który jest zwasalizowany wobec króla węgierskiego. Natomiast co do tego sprawowania władzy, no to oczywiście tu odmienność w stosunku do ziem polskich była na pewno oparta przede wszystkim ze względu na prawo ruskie, które przecież obowiązywało aż do XV wieku i to też warunkowało pozycję bojarstwa i nawet rycerstwa napływowego, które pojawiając się na tych ziemiach, no nie podlegało immunitetowi od prawa ruskiego, tylko król sprawował nad nimi władzę właśnie opierając się na obowiązującym tam zwyczaju prawnym, z czego zresztą byli już w początkach XV wieku strasznie niezadowoleni i wymusili w końcu na Jagielle, to Wilamowski Maciek o tym pisał bardzo fajnie właśnie przed laty, jak, no to już ponad 20, o Chryste, jak to dawno, pisał o tym, o tych staraniach o zmiany ustrojowe. Tak, no to wszystko, no tak, no to są takie głosy, znaczy ten głos Jurija jest głosem, który wprowadza tylko coraz większe poczucie naszej bezradności, bo tyle jest wątków do przedyskutowania, że ciągle jeszcze jest daleko, nie, pewnie się nigdy do końca tego nie uda wyjaśnić. Ale tak, no ja się tu zgadzam z tymi wątkami. No oczywiście starosta, ważna była postać starosty generalnego Rusi od początku lat 50., bo to pokazuje, że był tam na stałe ktoś, kto musiał zbudować sieć swoich ludzi w terenie i podejrzewam, że w oparciu o te zwyczaje, znaczy nie wprowadzając administracji urzędów polskich, no to starostowie wykorzystując istniejące zwyczaje w ziemi ruskiej korzystali po prostu z władzy poprzez wojewodów zamkowych, czy jak tam nazywano ich wtedy, starostów zamkowych Rusi, którzy się różnili zasadniczo od tych, którzy byli przecież w Polsce. Dobra, to ja ze swojej strony tyle. Dziękuję. Dobra, dziękuję. I profesor Witalij Michajłowski, bardzo zapraszam. Dobry wieczór. Bardzo dziękuję, Andrzeju, za piękny referat, ale chciałbym troszeczkę zwrócić Twoją uwagę na inną stronę bazy źródłowej. Bo cudownie, że wszystko tak układane w tekstach łacińskich, że możemy coś złapać o Królestwie Ruskim, ale jak popatrzymy w źródła ruskie z tego samego czasu, to troszeczkę inaczej to wygląda. I to też jest ciekawy aspekt funkcjonowania dla Rusi pojęcia Królestwa Rusi, którego jakby chcemy podjąć, ale trudno wydobyć z tych źródeł. Tylko dwa takich malutkich przykłady tutaj szybko znalazłem, że w tych nielicznych dokumentach ruskich widzimy taką tytulaturę Kazimierza III, a se jako rol Kazimir Krakowskiej i Kujawskiej, i gospodar ruskiej ziemi. Albo jeszcze coś takiego jak w 1370 roku, nie jest to tytulatura, ale raczej odbija, jak pisarz, który tworzył ten dokument w języku ruskim, to zaznaczył. I stało się pod dzierżawą wielkiego króla krakowskiego Kazimira i gospodarza ruskiej ziemi. Mamy dwa przynajmniej, albo jeszcze kilka można tam naszkicować takich przykładów, że nie funkcjonuje w języku ruskim królestwo, a funkcjonuje jakby nie król, a gospodarz. To możemy tam dyskutować,
jak to wymieścić, w jakiej płaszczyźnie, czy nie jest to równolegle oczywiście, ale raczej warto na to zwrócić uwagę z po inną stronę. No i druga rzecz, która jakby wynika z tych wszystkich przykładów, których było w twoim referacie, że funkcjonowanie tej ziemi, moim zdaniem, można jeszcze spróbować wytłumaczyć jako prywatne władztwo króla albo prywatna domena. Tylko w tym samym kontekście, jak swego czasu Janusz Szyszko próbował dać odpowiedź na pytania, a skąd ta ziemia, którą kto był właścicielem tej ziemi, którą rozdawał później król polski tam, zaczynając od Kazimierza, Jagiello, etc., tak? To też można jakby wytłumaczyć, że to jest prywatna domena króla, czy to król jest Kazimierz, czy jest Ludowik, to już tu jakby między królestwami polskim i węgierskim możemy sobie rozbierać, w jakim czasie to jest. I przykład Koszycki, który wyraźnie pokazuje, że nie ma Rusi. I to można funkcjonalnie, że dlaczego ja prywatne sprawy będą włączyć do ciała królestwa. No tutaj to bym się tak nie zgodził. Znaczy, Ruś, no dobrze, była... ale dlatego i dyskutujemy. To za poważne, dziękuję, władztwo było, żeby je traktować jako prywatną zdobycz. No nie jest prywatna zdobycz, albo... Dynastyczna. Dynastyczna. No tak. Ale to jest... prywatna, to jakby między sobą to mówimy, tak, ale w tekście oczywiście. Ale dziękuję. Dziękuję bardzo. No tak, to ruskie źródła oczywiście to jest bardzo ciekawe, bo to by trochę korespondowało z tym, jak się sam Kazimierz w tym dokumencie dla Jana Pokosławica pokazał jako sukcesor książąt ruskich, tak? Tak, on tam nic nie mówi o tym, że jest sukcesorem Królestwa Rusi, tylko że jest prawnym sukcesorem książąt ruskich, którzy na tej wyznaczyli tę Włoś Rzeszowską i tak dalej. No bo jak rozumiem tutaj w tej ruskiej tytulaturze rzeczywiście jest ten określenie hospodar, przy czym jak je rozumieć, czy to jest no hospodara, to chyba należy utożsamiać z władzą książęcą, wielkoksiążęcą. To jest taki tytuł, który się trochę nie do końca da przetłumaczyć na księcia, tylko bo to jest taki, no, taki trochę większy, wielki książę, tak? To hospodar litewski, hospodar mołdawski, to były takie władztwa, jakby trochę jeszcze inny rodzaj władzy monarszej. Chociaż oczywiście to jest też związane jakby z językiem, tak? Jakiego języka używali ruscy pisarze, żeby określić to, za kogo uważali Kazimierza. A czy Kazimierz myślał tak samo o pojęciu hospodar, to my też nie wiemy do końca. No ale to już oczywiście nie ma co gmatwać. No ale no tak, no, no to jest też warte podjęcia, jasne. Ja postaram się, ja sobie tutaj zanotowałem do tego tekstu, już tego nie jestem w stanie rozdąć go ponad miarę, ale wezmę te wszystkie uwagi kiedyś może w kolejnej okazji uwzględnię te wszystkie wątki, bo no ale to tutaj myślę, że my się zgadzamy trochę z tym, że zarówno Ludwik, jak i Kazimierz po prostu zaczęli w pewnym momencie Ruś traktować jako, bo tak było im najwygodniej, jako zdobycz dynastyczną i dzięki temu można nią było w miarę elastycznie manipulować, bo ponieważ no, panowie polscy nie mieli za bardzo tytułu do uważania się za gospodarzy na Rusi, no bo niby dlaczego? My nie znamy niestety nic, a bardzo niewiele wiemy na temat bojarstwa ruskiego z tego czasu i ono tak naprawdę trochę jakby znika między Litwą a Polską w tych wojnach. Tak naprawdę tutaj śladów jakiegoś aktywnego uczestnictwa miejscowych, można powiedzieć, możnych, którzy na pewno gdzieś tam byli, oni się pojawiają potem w otoczeniu Kazimierza Wielkiego, poszczególne jakieś kręgi rodzinne, postaci, ale to jest za mało, żeby wyrobić sobie jakąś opinię na temat ich postawy. No a postępowanie Ludwika według mnie to potwierdza. To znaczy oddanie Opolczykowi, zabranie Opolczykowi, no to pokazuje, że on się czuł swobodnie w dysponowaniu po prostu tym władztwem. Dobra, dziękuję. Tak, czy jest jeszcze pytania? Bo pan profesor Mirosław Ołosiuk już jest przygotowany. I co, panie profesorze, nadaje pan możliwość Jurii Zezuliaku postawić drugie pytanie? Tak. Proszę pana, Jurii Zezuliak. Dziękuję bardzo. Ja może mam bardzo krótką uwagę o tej roli bojarstwa chelickiego w tych wydarzeniach lat 30. i 50.
Moim zdaniem to właśnie Dmytro Dedько jako starosta ziemi ruskiej był jakby też pełnił tą rolę takiego liderza w tej sytuacji, czy raczej namiestnika po śmierci Jurija Bolesława, jakby w tej sytuacji takiego w tym czasie może w kraju bez władcy, tak? To znaczy z jednej strony wyznaje jakby zależność od Ludwika Andegawieńskiego, ale też jakby wraz z Tatarami też prowadzi wojny przeciw Polakom, przeciw Kazimierzu Wielkiemu. I to właśnie po jego śmierci jakby ta część tego bojarstwa, powiedzmy ta znana grupa przemyskich Korczaków, tak, to oni już uznają jakby władzę Kazimierza Wielkiego i uznają go jakby swoim gospodarzem, tak. A o tym tytule to chyba ten Dominus et Heres to odpowiada może. Pani dziedzic. Może nawet Dominus, to właśnie i to jakby też pokazuje taki duży zakres władzy Kazimierza Wielkiego nad Rusią, że on jakby sprawuje taką prawie cum pleno jure, tak? Ale ja to myślę, że to Dominus et Heres z polskiej tytulatury odnosi się nie tylko do Rusi, bo to tak trochę wygląda, że tam z Rusiekwe Dominus et Heres, ale to się odnosi, bo to jest król Polski i ziem, czyli a także ziem. Po kolei i ostatnio wymieniał Rusiekwę i Rusi, czyli i ziemi ruskiej, pan i dziedzic. I on jest panem i dziedzicem całości tego kompleksu, bo ta tytulatura jest jakby taka, trzeba na nią patrzeć całościowo. Więc tutaj, ale to zresztą w ogóle panowanie Kazimierza pokazuje, że z punktu widzenia mimo istnienia napięć wewnątrz królestwa, on, i to jest najbardziej fascynujące, miał bardzo silną władzę nad każdym obszarem królestwa. No w końcu mógł wydzielić w obliczu śmierci jedną, prawie połowę obszaru królestwa i oddać Kaśkowi Słupskiemu i nikt nie zaprotestował, dopóki Ludwik nie przyjechał do Krakowa, no to o czymś to świadczy. A przecież to nie był jego pomysł, na który on wpadł, nałożył śmierci, tylko prawdopodobnie to był projekt trochę wcześniej przygotowywany, bo takich rzeczy nie można podejrzewać, że król leżący z gorączką nagle wymyśla, żeby się pozbyć jednej, drugiej królestwa. To ja w takie rzeczy nie wierzę. To jest jednak polityka i to byli faceci, którzy też się na polityce znali, więc dużo rzeczy planowali. Ale tak, no to no tutaj jeśli chodzi o tych bojarów, no to masz oczywiście rację, chociaż to są wszystko oczywiście informacje bardzo lakoniczne, w tym sensie, że trochę my, wiedząc, że ci Korczakowie się pojawiają potem w otoczeniu Kazimierza, no to się uznało, że oni najwcześniej przyjęli jego władzę i szybko stali się beneficjentami nowego panującego. Natomiast nie, jakby chodzi mi o to, że trudno jest wychwycić jakiekolwiek napięcia, jakiekolwiek ewentualnie istniejące sympatie polityczne, kariery poszczególnych bojarów, które by wskazywały na istnienie tutaj. Natomiast Dedko, według mnie Dedko to się jawi jednak mimo wszystko jako ktoś, kto próbował stworzyć niezależne władztwo na Rusi i przechwycić tamtę władzę w sposób taki książęcy. I stąd być może jego klęska, że po prostu on tę walkę z Polakami rozpoczął, czy z Kazimierzem, czy w jakikolwiek konflikt był również sprzeniewierzeniem się lojalności wobec Ludwika, który z Kazimierzem natychmiast doszedł do porozumienia i zaczął sam w te wojny inwestować. Więc, ale to są tylko hipotezy i przypuszczenia. Tak. I no i teraz bardzo proszę profesor Mirosław Wałęsiuk. Dziękuję, Władysławie, za nadane słowo. Panie Andrzeju, czy to będzie dla Pana dobre, gdy będę swój wywiad w języku ukraińskim prowadził? No jak nie będę rozumiał, to będę prosił o powtórzenie. Będę popolę, bo uważam, że język ukraiński powinien też zabrzmieć na tym webinarze. Dziękuję kolegom też za duże gardne zapytania, bo dійsno tema поділу спадщини династії Романовичів у 14 столітті для всіх нас дуже гостра, цікава і потребує дуже серйозних, ретельних подальших студій. У мене є ряд питань і ряд рефлексій, частина з яких вже прозвучала, тому я зупинюсь на тих, які ще не звучали. Питання перше. Чи
Andrzeju, nie uważasz ty, że napad Казимира в 1340 році на Львів, вивезення королівських інсигній, могло бути спричинене загрозою інституалізації королівських традицій, русько-мазовецьких королівських традицій, адже Юрій Болеслав Тройдинович за 17 років свого правління, чи 15, використовував королівську титулатуру, а сама династія мазовецьких п'ястів із Волинськими Романовичами перебувала в найтісніших родинних відносинах. Зрештою, дещо згодом мазовецькі п'ясти використовували теж руську титулатуру. Чи не становило для молодого королівства Польщі і особисто Казимира загрозу ось така можлива мазовецько-руська комбінація із постанням нового королівського організму, на що були всі підстави? Бо та Вишеградська угода, на яку робить акцент старша польська історіографія, за участі Казимира, Карла Роберта і Лотко Дукс Рутенорум Бутницької хроніки, ідентифікуючи Лотка із Больком, а відтак Болеславом, на мій погляд, не має нічого спільного із реаліями, бо Лотко – це Влотко, це Владислав якийсь, який існують теж версії. Це перше питання. Чи то все є зрозуміло? Так, поки що розумів. Супер, то я проводжу далі в язику українським. Рефлексія моя полягає на тому, що ми про це говорили вже і у вересні, і зараз в жовтні, бо з паном Анджеєм зустрічалися зараз досить часто, я б сказав. Була нагода поспілкуватися. Ось ця титулярна еквілібристика угорська і польська з використанням титулів щодо сусідніх земель Романовичів. Треба мати на увазі кілька важливих аспектів, на мій погляд. Перший аспект. Угорці використовували титулатуру королів Галичини і Володимирії. Молодша лінія королівська спробувала закріпити титул королів Галичини або князів Галичини, що не вдалося, і до кінця 14 століття за угорцями залишилась тільки титулатура королів Галичини і Володимирії, яка відрізнялася, зрозуміло, від титулатури Данила, короля Русі, проте із використанням в 14 столітті і анжуйцями, і п'ястами поняття королівство Русі з обох сторін. Тому існує неймовірна потреба, на мій погляд, написання праці, може і колективом авторів, про загалом поняття королівства Русі з огляду на традиції історіописання і канцелярські традиції усіх, хто використовував це поняття, включно із руськими, римськими, ну і, зрозуміло, угорськими і польськими. Тільки тоді ми зможемо зрозуміти, що кожен із дворів мав на увазі під поняттям королівство Русі чи руська земля і загалом руська королівська традиція в конкретних історичних умовах. Бо, завершуючи, навіть після
1387 року, коли Галич останній після Львова, Ярослава, Перемишля піддався врешті Ядвізі, і там уже стояли війська і литовські. Марія, королева Угорщини, продовжувала вважати Руське королівство Регнум Нострум, тобто своїм королівством. Тут уже із розділу альтернативної історії, бо якби її чоловіком був не Сигізмунд, а хтось інший, нема гарантій, що землі, про які ми говоримо, опинилися б в складі Королівства Польщі і мали б ту історичну долю, яку мали. Дякую вам. Dziękuję. No, Królestwo Rusko-Mazowieckie, to muszę powiedzieć, to mnie zaskoczyłeś, bo to jest no, taka odważna koncepcja historiograficzna. Ja nawet nie pomyślałem o tym, ale, no, ale ze względu na dynastyczne powiązania, to oczywiście jakby tradycje świadomości dynastycznych powiązań między Piastami Mazowieckimi a Romanowiczami, no to jest do wymyślenia, tak, znaczy do pomyślenia, tego, że taki pomysł mógł zaistnieć i stąd ten najazd Kazimierza Wielkiego na Lwów w celu uwięzienia insygniów. Tylko tu się pojawiają dwie podstawowe wątpliwości. Brak insygniów o niczym nie przesądza. Polscy królowie się kilkukrotnie koronowali, choćby Łokietek bez insygniów, które zostały uwięzione, więc to nie jest argument przesądzający, a po drugie Kazimierz Wielki w momencie odrodzenia konfliktu na wschodzie, czyli w roku 49, bardzo szybko doszedł do bardzo takiego udanego porozumienia z książętami mazowieckimi, z których dwóch, to zresztą czy jeden na pewno tam zginął w walkach o Ruś, a drugi czy zmarł z ran, czy zmarł przy okazji, szybko nieważne, ale ci książęta do tego stopnia go wsparli, że potem Siemowit III nawet oddał Płock przecież pod władanie Kazimierza dożywociem, o tak odstąpił, więc ja jednak się bardziej jestem skłonny do tej tezy Stanisława Szczura, który uważał, że to oczywiście jest taką samą hipotezą jak każda inna, że Kazimierz nie do końca miał plan co do Rusi w 40 roku, że wykorzystał tę pustkę, polityka nie znosi pustki i wkroczył będzie szansa na wzmocnienie, wręcz materialne wzmocnienie swojej władzy poprzez zdobycze. No i potem co z tego wyszło, no to te przez tak naprawdę w latach 40. niewiele wiemy, co się działo i tak jak tutaj mówił Juri, był Detko, który uznawał czy to króla węgierskiego, a w polskiej historiografii uważano, że ten Detko też był trochę lojalny wobec Kazimierza i że właściwie nie bardzo wiadomo, o co chodzi. Ale zwrócenie uwagi na tę tradycję jakby pamięci dynastycznej mazowiecko-romanowiczowskiej jest chyba ważne i za to bardzo dziękuję, bo to jednak się trochę jakby łączy z tym po pierwsze niedługo później zaangażowaniem książąt mazowieckich na Rusi, no i potem z jakby bardzo chętną obecnością na Rusi wręcz i też oczywiście w tytulaturze się objawiającą książąt mazowieckich w XV wieku od Siemowita IV, oddanie mu przez Jagiełły ziemi bełskiej, jakby dlaczego akurat ziemię bełską młoda, bo jakaś tam z tą Rusią tego Siemowita kojarzy. I Siemowit nie miał nic przeciwko temu, żeby tę Ruś, znaczy tę ziemię bełską przyjąć. Więc to na pewno jest taki element, który mógł odgrywać istotną rolę, może nie tyle w jakichś skonkretyzowanych planach, co w zaangażowaniu, czy w budowaniu pewnych ideowych fundamentów legitymizacji władzy, a to jest wbrew pozorom bardzo, bardzo ważne. No i teraz ten zjazd w ogóle w Wyszehradzie 1338 to był lotko, czy nie był lotko, to tak w ogóle nie wiadomo, czy ten zjazd się odbył, po pierwsze, ponieważ prawdę powiedziawszy, według itinerariów zarówno Kazimierza Wielkiego, ale przede wszystkim Karola Andegaweńskiego, Ludwika, na pewno Kazimierz Wielki w końcu lat 30. był w Wyszehradzie, ale raczej był w związku z pierwszym objawem ciężkiej choroby Karola Andegaweńskiego i
Nic nie wskazuje na to, że tak naprawdę oni się spotkali. Tym bardziej, że to całkowicie pomylił Długosz, który w ogóle pomylił datę, pomylił skład towarzyszących królowi dostojników. Widać było, że nie dysponuje żadną konkretną wiedzą. No i przede wszystkim przeciwko chyba temu wskazuje ta jakby taka chaotyczna wyprawa 40 roku, gdyby doszło do takiej umowy, w której by się rzeczywiście dogadano co do tego dziedzictwa halicko-włodzimierzkiego, to Kazimierz nie wkroczyłby do Lwowa, nie okradłby skarbu książęcego, nie złupiłby ziemi loskiej i wycofał się z powrotem tylko by jakoś tę swoją władzę, którą to 10 lat później udowodnił, że potrafi to zrobić, zostawił starostę generalnego i nagle się okazało, że wcale się nie musi nigdzie wycofywać. Natomiast ten drugi wątek twojej uwagi dotyczącej jakby badań nad pojęciem Królestwa Rusi w historiografii. No tak, to jest, no to by musiała, ale znaczy ja myślę, że to ty powinieneś napisać, bo poczynając od albo z Darkiem Dąbrowskim na przykład, który się Romanowiczami bardzo zajmował, bo to by trzeba rzeczywiście bardziej się skupić na tej tradycji próby wyłapania, bo to jest tak, że w tym, co ja przedstawiłem, to tak naprawdę miałem tego jakby świadomość, że to Regnum Russiae, Rex Galicie Lodomerie, Terra Russiae, Successores, to są wszystko zwroty kancelarii, czy to Ludwika, czy Kazimierza, którzy mieli do tego podejście dosyć instrumentalne, polityczne. Natomiast tradycja Królestwa Rusi, jakby żywa w środowisku elit ruskich, dynastów Romanowiczów, innych Rurykowiczów, ona umyka i tutaj jakby próba wyłapania jej żywotności właśnie dla samych Rusinów byłaby najciekawsza, chociaż jak sam zwrócił uwagę Jurij, tę tytułaturę dokumentów pisanych po rusku, ale to są też dokumenty nie pisane przez jakby niezależnych pisarzy ruskich, tylko to są to często dokumenty króla Kazimierza pisane po rusku, czyli to pisał ruski pisarz, ale on pisał w duchu kancelarii królewskiej, czyli z punktu widzenia króla polskiego, który nie widział powodu, widział powód, żeby tak się nazwać, a nie inaczej. Natomiast jaka była żywotność tej idei Królestwa Rusi, to jest zagadnienie z mojego punktu widzenia osobistego o tyle ciekawe, że w Europie Środkowej w średniowieczu od XI po XIV wiek trwało bardzo duże takie, może nie bardzo duże, taka jakbyśmy powiedzieli pewna amplituda napięć monarszych, ale koronacyjnych. W Polsce, w Czechach to się zaczęło w XI wieku i te koronacje były nieudane. Krótkotrwałe, kończyły się konfliktami. W Czechom się udało na początku XIII wieku, Polakom się udało dopiero w XIV wieku, ale zwróćmy uwagę, na Rusi i na Litwie też nagle pojawiły się ambicje koronacyjne i one też się krótkotrwały. To jest jakby powtórzenie pewnego procesu politycznego, gdzie istniała potrzeba przekonania samych siebie, swoich własnych poddanych, że ta korona się przyda. I to wcale nie było takie proste, tak? Bo oni nie do końca byli w stanie przyjąć do wiadomości, że ta korona im będzie korzystniejsza, że władca z koroną królewską niż książę, bo był dotychczas zawsze książę i o co chodzi. No, źle było, nie było źle. No, ja to oczywiście upraszczam, ale te procesy są trochę wspólne i tutaj z tego punktu widzenia to było dla mnie ciekawe, tylko że ja nie znam się aż tak na ruskich źródłach, szczególnie tych wcześniejszych, żeby musiałbym poświęcić temu, myślę, bardzo dużo czasu. No a to ty jesteś większym specem od tego. Dlatego zachęcam do współpracy, czyli to nie chodzi o jedną, dwie, trzy osoby, to może być więcej. Darka Dąbrowskiego, Italia Michałowskiego, czy Jurija Zazulaka, to moim zdaniem możemy w jakiś sposób uruchomić tę ideę i wykończyć ją napisaniem książki na ten temat. Moim zdaniem byłoby to dość owocnym dla obu naszych państw w historiografii. No na pewno, to na pewno. Tak, no dobra, dziękuję. Ja również dziękuję bardzo. Tak, dobra. I bardzo proszę o pytanie państwa. Jak że nikogo nie ma, to ja zadaję pytanie. Władysław Gulewicz, Kijów, zapraszam. З вашого дозволу я українською мовою задам. Мені здається,
що в усіх цих дослідженнях, які нагальні і потрібні, особливо я підтримую ідею мого друга Волощука, що необхідно дослідити з усіх сторін, тому що я, власне, вперся саме зараз в це. Але, на мою думку, значним недоліком всіх цих концепцій є виняткова європоцентричність. На мою думку, в усіх, практично в усіх дослідженнях випадає ланка переходу підпорядкування земель галицьких і волинських, які були фактично улусами Орди, під владу короля. Не будемо забувати, що ще в 1357 році папа Римський з Авіньйону звинувачує Казимира, що він виплачує данину татарам. На це мало хто звертає увагу, бо практично не звертають увагу. Знову повторюся, ця ланка із досліджень повністю випадає. Я сподіваюся, що ближчим часом я закінчу статтю, яка стосується саме цього процесу. І мені б хотілося, користуючись нагодою, поділитися з зацікавленими, щоб вони висловили свою думку. Ну, зокрема, з Віталієм Михайловським або з Волощуком, хто має час і бажання. І в мене просте питання до пана професора. В чому він вбачає різницю титулування королів угорських, де вони завжди названі як королі Галичини і Ладомерії, і королями польськими, де Галичина і Ладомерія практично не згадуються, а винятково Русь? Дякую. Дякую. Значить, розумію, зараз так, то може зачну від питання, чи... Bo czy nie jestem pewien, czy dobrze zrozumiałem, że chodzi panu o to, w czym tkwiła różnica, czy... Czemu jedni się tytułowali tak, Węgrzy, Halicz, a król... No, król węgierski się tytułował królem Halicza i Wołynia, czyli Rex Galicie, Lodomerie, kontynuując tytułaturę, która się pojawiła w początkach XIII wieku, kiedy Koloman został koronowany na króla Halicza i Włodzimierza. I ta tytułatura stała się jakby trwałym elementem języka kancelarii królewskiej. I po prostu ta rzecz trwała, można powiedzieć, była sankcjonowana przez Andegawenów, ponieważ oni przejmowali pełnię tytułów pretensyjnych Arpadów. Te pretensje Arpadów oni uważali za im należne teraz, skoro legalnie po nich przejęli władzę. I nic nie zmieniali w tytułaturze, bo to trochę było na tej zasadzie, że jeżeli zaczniemy majstrować przy tytułaturze, to się nagle okaże, że nasze pretensje mogą nie być już w oczywisty sposób rozumiane. Natomiast Kazimierz Wielki nigdy nie używał tytułu króla Halicza i Włodzimierza, nawet księcia, żadnych takich tytułów. Natomiast obszar zajęty na Rusi od początku traktował terminem bardziej lakonicznym i w gruncie rzeczy bardzo niejednoznacznym, bo termin Ruś przecież, jak wiadomo, może się odnosić do szeregu innych ziem ruskich, które były rozległe i dotyczyły, Podole też było Rusią i przecież Nowogród też Ruś i tak dalej. I to jest termin, który jest bardzo ogólny. Natomiast używano chyba tego terminu, wydaje mi się, dlatego, że on był po prostu w sposób jednoznaczny zrozumiały. To znaczy nikt nie miał wątpliwości, dlaczego Kazimierz Wielki nazywa Terra Rusję obszar, który zajął, no bo to były obszary Rusi, ale każdy wiedział, do jakiego terenu Rusi Kazimierz ma pretensje, słuszne, niesłuszne, ale ma. I chyba z tego to wynikało, natomiast używano rzeczywiście konsekwentnie i to też jest ważne. Jak przyjęto jedną nomenklaturę, to tej jednej nomenklatury względnie się trzymano. Tak mi się wydaje, chociaż oczywiście nie jestem do końca pewien. Widzę, że pan profesor Wołoszczuk zaraz tutaj jakieś nam wyjaśni sprawę, ale jeszcze zostanę sekundę przy tej pierwszej pana uwadze dotyczącej Tatarów. Tak, rzeczywiście, wątek tatarski jest ważny. Ważny jest też z powodów praktyki ekspansji, to znaczy wykorzystania walki z niewiernymi przez Kazimierza Wielkiego dla zdobywania pieniędzy od papiestwa na prowadzenie wojen, czyli zdobywanie dziesięcin
z Świętopietrza i tych wszystkich tam, że on tu jest krzyżowcem, który niesie krzyż i że tam są, jak to było napisane w tych dokumentach, że to są perfidii, nie, bo tam, że walczy, no nieważne, już teraz sobie nie przypomnę. No w każdym razie to było wykorzystywane oczywiście przez króla z pełną świadomością. Wydaje się jednak, że zagrożenie tatarskie w tym aspekcie, czy mongolskie, przede wszystkim miało charakter militarny, to znaczy płacenie trybutu było w gruncie rzeczy niezauważalnym problemem. On mógł być problemem właśnie w kontaktach z papiestwem, które mogło zarzucić królowi polskiemu, że się z poganami dogaduje, tak? Bo wysłał Jana Pakosławica ze Stróżyzgi i Jan Pakosławic ze Stróżyzgi się dogadał z hanem, żeby ten nie interweniował. Problem tatarski był chyba głównie problemem jakby wiązania sił polskich, ponieważ gdyby przybywali Tatarzy, no to zaczynało być trudno, bo już byli i Litwini, i Tatarzy i zaczynał być problem wojskowy. Natomiast z politycznego punktu widzenia chyba Orda wtedy już nie stanowiła realnego gracza. Nie było groźby zajęcia Rusi przez Ordę i wyrwania jej z rąk litewsko-polsko-węgierskich, tak bym to w skrócie ujął. Дякую за відповідь. Можу сказати, що я маю трохи або і значно інший погляд на точки зору Орди. Я сподіваюся, що ближчим часом я закінчу свій текст. Ну, я хентні прочитаю. Барза. Дякую. Добре, так. Дякую барза. І професор Мирослав Волошук. Я просто в продовження дискусії дуже цікавої, яка стосується титулатури, внесу невеличкі уточнення, бо угорська титулатура, вона опиралася не на традиції Коломана, а на традиції його батька Андрія II із другої половини 1205 року. Очевидно, за результатами домовленості із вдовою покійного Романа Мстиславовича. І саме тому ця титулатура має Галицький і Володимирський складник. Тобто землі, якими володів чоловік на момент смерті, і загроза, яка чувала над сім'єю, спричинила угоду із Андрієм і появу далі у Андрія і у всіх наступників саме титулатури королів Галичини і Володимирії. Коломанова титулатура інакша. Вона передбачала тільки галицький складник як короля Галичини, але після його поразки ще в підлітковому віці і ув'язнення князем Мстиславовичем у Галичі, цієї титулатури довелося зректися, оскільки Коломан жив із своєю дружиною в шлюбі чистоти, дітей вони не мали. Значить, передати після смерті, він загинув, був поранений в битві з монголами біля села Мухи, пізніше загинув, тобто передати не було кому, цей титул зник. Тому Арпади використовували від Андрія, власне, титул королів Галичини і Володимирії. Казимир III натомість апелював у своїй руській титулатурі до спадщини конкретно Романовичів, королів Русі від часів Данила, ну там далі зрозуміла лакуна в зв'язку із монгольськими загрозами, і ця титулатура королівська, вона появляється, зникає, появляється, зникає. Але останні Романовичі, вже я сьогодні говорив, навіть за Кужелем Юрій Болеслав використовує цю титулатуру. Його документи з печатками на сьогоднішній день зберігаються в Geheimesstaatsarchiv, Preußische Kulturbesitz в Берліні, в Німеччині, і кожен може їх побачити. Тому така різниця в титулатурі. Поряд існує поняття Королівства Русі, що фігурує однаково часто як в угорських, так і польських історичних традиціях та канцелярській практиці. Зміст, який вкладається в це поняття, потребує, як я кажу, колективних студій, може індивідуальних, але краще колективних, для того, щоб всі ми зрозуміли, про що йдеться, і для нас буде очевиднішим і зрозумілішим процес входження спадщини династії держави Романовичів
у політичне тіло Королівства Польщі. Це моя приватна думка. Я ж, Владислава, ти знаєш, в свій час теж видав статтю про русько-угорські відносини часів хана Узбека. Я без перебільшення вважаю, що твій матеріал набагато повніший і цінніший, бо він все ж таки східної провінянції, як то кажуть. Але, здається, після смерті хана Узбека в 1343 році все ж таки ось ці території навряд чи претендують на улус Золотої Орди. Якщо це не так, то... Узбек помер восени, наприклад, в кінці 41-го року. Так, до 1459 року Орда була, попри чуму, дуже сильна і сконсолідована. Тут її добила, її почала бити чума і добила замятня за 20 років. Але я хотів би сказати про інше. Навіть у Галицько-Волинських князів немає одностайності в титулі. От я спеціально відкрив для себе, наприклад. Юрій II Болеслав, 1325 рік, просто князь Русі. 1327 рік, князь землі Русі, Галичини і Володимирщини. 1335 рік, князь усієї Русі Малої. Ну, це дійсно треба переосмислити з усіх сторін. Тому що одностайно якогось підходу тут, на мій погляд, не можна застосовувати, хоча б з огляду на те, що сама титулатура має значні варіації. Має, але королівський складник теж має. Звичайно, не заперечую. No ja już tutaj się nie wtrącę w tę dyskusję. A dyskusja już skończyła się? No po prostu ja tak... Ja zadałbym jeszcze takie pytanie na думку pana profesora. Все ж таки титул Казимира як правителя Руси, він... узагальнює і Галичину, і Русь, бо, наприклад, взяти Ядвігу, вона використовує в своєму титулі Галіція і Лодомерія. Взяти Марію Угорську, вона також використовує Галіція і Лодомерія. Взяти Владислава Опольчика, він тільки Русь, адже до Волині він не мав відношення. Тобто, ще раз, в титулі Казимира Русь – це і Галичина, і Волинь разом? Чи можливі були варіанти, коли і Галичина, і Волинь, і коли тільки Галичина? No, nie jest, bo to trochę jest tak, w którym momencie pojawia się, znaczy ziemia ruska pojawia się stale, tak jak pan słusznie zauważył, zawsze jest Ruś. No i teraz sytuacja na wschodnim pograniczu była dynamiczna, to znaczy zajęć tereny, które zajmował Kazimierz Wielki, raz były mniejsze, raz były większe, bo się tamten jakby raz Litwini zajmowali Wołyń, potem znowu Kazimierz Wielki w 1366 roku zajął Wołyń. No ale tytulatury nie zmienił, dalej była ziemia ruska, która się odnosiła, jak rozumiem, do Wołynia, który stał się również obszarem, na którym starosta generalny sprawował kontrolę. Nie do końca wiadomo, jak było z Podolem, bo prawdopodobnie Podole było zawsze, tam Koriatowicze siedzieli i tam było, to było taki, można powiedzieć, takie trochę lenny stosunek, ale wydaje mi się, że Kazimierz Wielki i Kancelaria Kazimierza Wielkiego stosowała termin, który był z punktu widzenia takiej praktyki politycznej elastyczny. Natomiast Jadwiga prawdopodobnie używała tytułu, który przejęła w tradycji węgierskiej kancelarii i chyba już to miało takie znaczenie bardziej tradycji niż jakiegoś manifestowania wyjątkowości tylko w ziemi halickiej w księstwa halickiego i wołyńskiego, bo to jest ewidentne nawiązanie po prostu do tego, do czego ona była przyzwyczajona na Węgrzech. Ale
ale konsekwencja kazimierzowskiej tytulatury i Opolczyka zresztą też, bo Opolczyk przecież tak jak to słusznie, to jest tylko, to jest Dux Rusie i koniec, czy Dominus Rusie, czy tam to jest tylko odmiana jest tego określenia jego jako panującego, ale zawsze nad Rusią. I w tym wypadku również nadanie Ludwika i potem odebranie Ludwika też operowało terminem Rusję. On dostał Regnum Rusję, a odebrał Opolczykowi Terre Rusję, ale Rusję, nie Halicko-Włodzimierskie Księstwo, nie Halicz-Włodzimierz, tylko Ruś. Więc chodziło chyba o to, żeby podkreślić całość tego obszaru, który był Opolczykowi odbierany albo nadawany, żeby nie było wątpliwości żadnych. Ale nie należy chyba, też tak mi się wydaje, podchodzić do tych tytulatur tak jak do wszystkich przekazów średniowiecznych źródeł z jakąś aptekarską precyzją, bo to czasami jest zwodnicze. To znaczy my musimy brać pod uwagę to, że ludzie wówczas też w pewien sposób byli czy to niefrasobliwi, czy myśleli pewnymi skrótami. To znaczy dla nich pewne rzeczy były oczywiste, dla nas nie są. I to utrudnia niejednokrotnie precyzyjną analizę. Wystarczy poczytać źródła narracyjne, takie jak kroniki, które chociażby kronikę Jana z Czarnkowa, gdzie widać ewidentnie, że autor pisze o niektórych wydarzeniach, mając pełne przekonanie, że on nie musi ich opisywać, bo przecież wszyscy wiedzą, o co chodzi. Nie? A my teraz siedzimy i się zastanawiamy, o co chodziło. I tytulatura była również, ona była zapewne dla wszystkich jasna. Nie było wątpliwości, co się dzieje, więc to mimo, że to są akty prawne, to jednak no, zawsze istnieje jakiś margines pewnej oczywistości przekazu informacji, który dla nas jest dzisiaj, ta oczywistość jest największym problemem. Dobra, dziękuję. Tak. Jeśli można, ja zadam jeszcze jedno pytanie. Переглянувши акти Казимира, в 40-му році я і в подальшому не знайшов його титулі, можливо, я просто не знаю цих актів, де б він титулував себе руським володарем. І перший, який я зустрів, відноситься до 1346 року. Далі в 1350 році наступний. З чим пов'язаний титул Казиміра, на думку пана професора, в 1346 році, коли він ще не панував ні над Галичиною, ні над Волинню? Значить, не панував, ну, але ну, так до кінця, ну, не знаю, але до перші обшари, які, як ще подозрева, Казимір Великий skutecznie opanował, no to była ziemia przemyska i sanocka, te najbardziej zachodnie skrawki. To już mogło wystarczyć dla użycia tytulatury. Prawdę powiedziawszy, co się działo w 1346 roku, no ja się nie podejmuję odpowiedzieć, bo nie mam pojęcia. To, co napisał Paszkiewicz, jeśli chodzi o taką faktografię w tej polityce ruskiej, Kazimierz, to jest chyba wszystko, co się da powiedzieć. I no trudno mi odpowiedzieć satysfakcjonująco panu na to pytanie, bo nie wiem po prostu. No, ale w 1346 roku podejrzewam, że być może ta ziemia przemyska z Sanocką były po prostu już w orbicie wpływów Kazimierza i był, albo przynajmniej jakieś jego skrawki, jej skrawki, i on mógł już wtedy użyć takiej tytulatury. No, tytulatury pomorskiej używał cały czas na przekór Krzyżakom. Tak, bo Pomorza nie miał w ogóle. Ale czas opanowania Kazimierom Sanockiej ziemi точно niewiadomy. No, przyjmuje się, że Sanocka i Przemyska Ziemia to były te, które najwcześniej udało mu się najtrwalej opanować i prawdopodobnie przed 1349 rokiem, kiedy doszło do tej właściwie pierwszej wielkiej wyprawy, takiej, która odniosła duży sukces i rzeczywiście ta sprawa ruska wróciła, można powiedzieć, na agendę polityczną, że już wtedy dysponował ziemią Sanocką i Przemyską. No ale czy to są hipotezy, bo my tego nie jesteśmy w stanie. Są jakieś groty strzał wykopane nad rzeką i to wszystko, i to jest trochę słaba wskazówka, bo te walki mogły się toczyć, to są takie datowania 5 lat w tą, 5 lat w tamtą, a to już jest zasadnicza różnica. I duże ważliwe różnice. Якщо можна, якщо я не зловживаю, не нахабнію, то я хотів би задати ще одне питання, яке мене турбує.
Справа в тому, що, ну, можливо, мені невідомі, оскільки я більше орієнталіст, я намагаюся знайти в джерелах опис або згадки походу Казиміра III на Галичину і Волинь в 1349 році. Єдина згадка, і вона досить баламутна, у умовно сучасника подій Янка Чарнкова. Длугош переписав все з Янка з Чарнкова. Тому у мене виникають питання, коли кажуть про велику виправу, великий похід. На які джерела спираються історики, стверджуючи, що була велика виправа, великий похід, адже жодної згадки про бої, конфлікти, ну, принаймні, мені невідомі. Можливо, є якісь інші джерела? Już, znaczy chodzi panu o źródła, tak? Z jakich źródeł wiadomo o tej wyprawie? Już panu mówię, bo Janusz Czarnkowa rzeczywiście napisał dosyć bałamutnie, to znaczy napisał ogólnie, że Kazimierz Wielki się wyprawił na Ruś i że może nie bałamutnie, co lakonicznie właśnie napisał, że się wyprawił na Ruś i zdobył władzę nad tą Rusią, jeszcze w innym miejscu pisząc o tym, że starostowie węgierscy zostali przepędzeni przez książąt litewskich tam po śmierci Ludwika z Wołynia, to on tam właśnie też pisał, że z takim trudem król Kazimierz walczył o tę Ruś, a teraz wszystko zostało stracone. Natomiast oczywiście przede wszystkim zaczyna się intensywna dyplomatyczna korespondencja w 1349 roku, gdzie rok wcześniej Kazimierz zawarł pokój na Mysłowie z Karolem IV Luksemburskim, a potem zaczęły się pojawiać intensywna korespondencja z Awinionem, gdzie są informacje o tym, że książęta litewscy są gotowi przyjąć chrzest, że król i węgierski król to pisał i są supliki kazimierzowskie wskazujące na to, że na Rusi Kazimierz Wielki zaczął odnosić sukcesy, wypierając książąt litewskich, czy jakby wypierając wpływy litewskie i umacniając swoje panowanie. Za tym przemawiają również, przede wszystkim zaczynają się pojawiać w itinerarium Kazimierza Wielkiego informacje o tym, że on jest na Rusi, tak, że nagle się pojawiają w jego itinerarium informacje o tym, że na Rusi się znajduje, że we Lwowie wystawia dokumenty, czyli chociażby w 1350 roku list do Wielkiego Mistrza został datowany na sierpień 1350 roku we Lwowie. Więc po prostu obecność Kazimierza jest. Ja jeszcze tutaj jeszcze patrzę, żeby czegoś nie przekłamać, ale... 5, już panu mówię. No tak, ale to... No tutaj jest... No, to chyba jeszcze jest, chyba że jeszcze węgierskie kroniki przekazały informacje, już teraz zaraz nie pamiętam, która to mogła być, czy kronika Budzińska, czy kronika Dubnicka mogły przekazać informacje o ekspedycjach. No Dubnicka na pewno pisała o tej ekspedycji 1351 roku, którą Ludwik się udał. W każdym razie te, no i oczywiście korespondencja Ludwika z Kazimierzem Wielkim z początku, z kwietnia 1350 roku, gdzie Ludwik ustępuje Ruś Kazimierzowi Wielkiemu, wskazuje, że po prostu doszło do porozumienia już w wyniku zajęcia części tej Rusi, bo inaczej nie można by, Ludwik niczego by się nie zrzekał, i w perspektywie dalszego podboju, który zresztą zaczął się już rok później, miało dojść do wspólnej wielkiej wyprawy. Więc tutaj te źródła są oczywiście rozproszone, ale są dosyć oczywiste, znaczy dosyć przekonujące, że tutaj się zaczęła dość intensywna kampania z zachodu. Mnie zdaje się, że ja nie zaprzeczam te, że wyprawa była. Mnie zdaje się, że przebільшена wojskowa składowa, że ta kampania była powiązana z jakimiś bitwami, sutyczkami. Складається враження, що зайняв король ці землі,
Ну, якось без конфлікту. Дуже просто. Дуже легко. І ще одне спостереження. Практично на всі військові кампанії Казимир робив займи у папи або у його камерарів, які перебували в Польщі. На кампанію 1349 року він не взяв ні гроша. Może jeszcze nazbierał własnych, ale potem mu zaczęło brakować. Bo zajęcie 49 roku, podejrzewam, jeżeli było sukcesem dużym, a tak to jest odbierane, no to król nie zakładał, że za chwilę się zaczną aż takie kłopoty, jakie się zaczęły, a zaczęły się duże kłopoty i nagle pieniędzy zaczęło brakować, więc potem się rzeczywiście zaczęła dość intensywna akcja jakby przejmowania Świętopietrza, przede wszystkim dziesięciny papieskiej w celu wzmocnienia skarbu. No, w 1351 roku arcybiskup gnieźnieński oddał królowi wszystkie paramenty liturgiczne z Gniezna, żeby mógł je przeznaczyć na wojnę, bo była sytuacja dosyć podbramkowa, bo Litwini zaczynali zdobywać istotną przewagę wtedy. I w 1340 roku więc zrobił wielki zajm. Zajął bardzo groszy, ale w 1349 nie. Що мене і підозріло для мене. Znaczy, że nie było wojny, tak? W tym sensie, że zajął bez wojny. Ja буду думати над цим. Dobra, dziękuję. Profesor Mirosław Wołosiuk. Я вже з таким нетерпінням чекаю, коли мені нададуть слово, бо хочеться на два попередні фрагменти якось зрефлексувати. Я почну із другого, що стосується джерел, бо поки Владислав і Анджей дискутували, я тут собі трошки шпаргалок підготував, і тому застосую пряме цитування. Отже, стосовно 1349 року, там, крім Яна Іщаренкова, маємо принаймні тут кілька літописних пасажів. «Прийде король краковський со многою силою, взявши лестью землю волинською». То є новгородський перший літопис старшого младшого ізводу. Далі але маємо... це не бойові дії, Мирославе. Секунду, я, Владиславе, я не перебував, просто... Закінчу думку. В Густинському, він пізніший, звичайно, але вважається очевидно, що все ж таки поставав незалежно від тих, які потрапили згодом до Длугоша. Тож літа Волинь хотяще отлучитися від короля Казимира, но мечем укрочене биша. І стосовно латиномовних, то є буквально тут кілька рочників, які, я впевнений, Анджей прекрасно знає. В жодному із них не йдеться про якісь силові сценарії. Ну, наприклад, рочник Міховський, «Рекс Казимірус террам Русі обтінуїт». Далі, «Аналіста Торуненсіс», значить, «Анно Доміні 1349, Казимірус рекс полоніє кум магна потенція інтравіт Русіям ем сібі суб'югандо». Ну і далі вже по класиці жанру Ян Щаренкова, Длугош, ну і так далі. Можливо, ця ситуація пов'язана цілком справедливо, як ти зауважив, із не до кінця насильницьким підпорядкуванням чи повторним якимось, закріпленням своїх впливів на цій території, якраз і пов'язується із відсутністю писемних джерел про хронологічний коридор між 1344-49 роками, якщо я не помиляюсь, коли в 1344-му востаннє згадується власне Дмитро Дидько в цьому знаменитому документі власне Людовіка І. І 1346 рік із титулатурою, руською титулатурою Казимира, яка, очевидно, апелює вже до певних надбань, котрі дозволяють йому цю титулатуру використовувати. Але, знову ж таки, це тільки версії, вибудовані на ось таких скромних фактах. Те, що магна потенція
1340 році він зайшов на ці землі, то є факт. Чи йшлося про якісь бойові дії, очевидно, ми не знаємо, бо Лєстію, взявши землю Волинською, може багато про що свідчити. Але цілком припустимо, що виправа 1349 року опиралася на певні здобутки за фактом 1346. Було просто розвиток подальшого успіху, про який ми не знаємо нічого за браком джерел між 1346 і 49, а навіть ще із 1344, але це по пам'яті, бо ну, я так просто ну, не згадаю. No tak, to znaczy ja jeszcze tutaj w ramach komentarza mogę dodać, że to określenie analisty, tak zwanego analisty toruńskiego, zresztą to dzieło też trochę później powstało, ale nie było stricte tożsame czasom, ale określenie magna potencja oczywiście to prawdopodobnie oznacza tradycję jakby silnego wejścia na Ruś, co niekoniecznie musi oznaczać, że były ciężkie walki, ale król wkroczył na tę Ruś, jakby z majestatem królestwa, czyli prawdopodobnie z dużym wojskiem i jeżeli przeciwnik, kimkolwiek on był, nie podjął walki, no to i tak dalej to była magna potencja. Chodziło o to, że było to skuteczne wejście na Ruś, które rzeczywiście już Kazimierzowi pozwoliło się na tej Rusi mimo różnych później komplikacji utrzymać. Natomiast to był niewątpliwie przełomowy rok, jeśli chodzi o te walki. Tutaj myślę, że wszyscy się w tym jakoś zgadzamy, bez względu na to, jak staramy się to w szczegółach wyczytać. Jeszcze Juri tam widzę. Ja może po prostu taką bardzo krótki komentarz do tego, o tych źródłach, o wyprawach czy nie wyprawach, ale jest jeszcze rocznik Traski, który chyba bardzo wyraźnie mówi. Tak. O jakby o bitwach, o prawach. Ale to 40 rok przede wszystkim. Tak, i on pisze, że on fuje ty biden, to znaczy, że był jakby takim oczywistym, jakby się mówi po ukraińsku, nie wiem jak to będzie po polsku, prawdopodobnie. Także to jest jakby bardzo takie wyraźne źródło, które mówi o dużych walkach chyba w tym czasie. Dziękuję. Ale rocznik Traski to 1340, 49 nie zdaje. Tak, 40, tak. Ja mam. Ale tu ideться про 49. Dobrze. Tak, Юрій, а що з ринком? Ага, добре, дякую. Так. Ну co, chyba już wszystkie pytania były zadane. Ręk nie widzę. Do czatu nikt nie pisze. No i no w takim razie... Witali się z nami pożegnał. Tak. Pan profesor Michałowski podziękował wszystkim za takie towarzystwo. Co prawda nie nazwał jego jasnowielmożnym. ale podziękował tego, za towarzystwo. Tego mu nie zapomnimy. Tak jest. I poszedł. Dobra, ja nie widzę już pytań i w takim razie bardzo zapraszam pana profesora do słowa pożegnalnego i będziemy zamykać webinar. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za możliwość przedstawienia moich przemyśleń, za dyskusję. Z Mirosławem już dyskutujemy, jak się okazało, trzeci raz w ciągu 2 miesięcy, co jest bardzo... Bardzo ciekawe i cieszę się, że też Jurija Zazuliaka widziałem po latach, chociaż przez monitor, ale zawsze, że pana Władysława poznałem również i mam nadzieję, że się jeszcze nieraz spotkamy przede wszystkim na żywo, ale w ramach tych webinarów również. No i jeszcze raz jakby podziw składam w adresie w waszą stronę, że macie jeszcze siłę i macie jeszcze chęć do rozmawiania o średniowieczu, bo jestem pełen podziwu dla Ukrainy i dla tego, jak potrafi Rosjanom dać do wiwatu i mam nadzieję, że da jeszcze nie raz, bo historia po raz kolejny pokazuje, że konsolidacja Wielkiego Księstwa Moskiewskiego to było największe nieszczęście, które nas wszystkich zaczęło spotykać. Ale nie ma na razie na to rady. Bardzo jeszcze raz dziękuję panie doktorze
za zaproszenie i, no i mam nadzieję, że prędzej czy później pojawię się też jako dyskutant, słuchając innych referatów i że będziemy w stałym kontakcie. Najlepiej będziemy w stałym kontakcie, to najlepsze, co mógłbym myśleć, bo ja się tak nadzieję, że to tylko początek naszej współpracy. Pomiędzy innym, 27 będę wystąpienie z referatem profesora Wałęsika. Bardzo zapraszam. 20, to jest czwartek, tak? Nie, 27. A, tak, czwartek. Dzisiaj piąte, szósta, czwartek. No ja niestety mam wtedy zajęcia i nie mogę się połączyć. Bo jaka przykrość. No dobra. Muszę prowadzić, a nie mogę tych zajęć niestety odwoływać, bo to już, mimo że powiem, że to ważny webinar, to mi dyrektor instytutu powie, chłopie, jak studenci zaczną skargi pisać, to się nie pozbieramy, więc bardzo mi przykro, ale może... Pan profesor. W takim razie pan może oglądać już nagranie. Albo obejrzę nagranie, albo pan profesor Wołoszczuk wyśle mi może tekst do przeczytania. Nie, no tekstu chyba nie będzie, ale to będzie w takim przedstawieniu książki do napisania. Ale no to ja sobie na YouTubie to w takim razie spokojnie obejrzę i w razie czego się wymienimy przez maila uwagami. Jakby. Ja dziękuję w każdym razie bardzo za dzisiejsze spotkanie. Bardzo dziękuję, Andrzej, za wspaniały referat i za spotkanie też. I bardzo dziękuję kolegom i do widzenia wtedy. Do widzenia. Dobra, ja w takim razie zwracam się już do widzów, kto będzie oglądać to nagranie, a nagranie będzie zamieszczone... Nagranie będzie udostępnione do oglądania już od 6 godziny Kijowa w czwartek, 27. Albo od... To chyba od 5 godziny po Warszawie będę. No tak, od 6 za Kijowem, od 5 po Warszawie w czwartek 27. I przede wszystkim zwracam się do widzów z tym, żeby wszystkich, kto to oglądał, bardzo proszę o to, żeby postawili lajka i o subskrybowanie kanału. Najlepiej subskrybowanie od razu ze dzwonkiem, bo na naszym kanale jest co oglądać. Mamy już 185 webinarów. I te webinary reprezentują różne aspekty historii Ukrainy, Polski, Białorusi, w mniejszym stopniu Litwy, Kazachstana, Mołdawii. No tam mamy taka rubryka jak rusystyka. Co prawda nie jest ona u nas rozwinięta, ale mamy. Mam nadzieję, że będzie rozwinięta z czasem. I jednocześnie mamy jeszcze dwie rubryki dotyczące historii Imperii Osmanów, Mocarstwa Osmanów i Ханата Кримського, a jednocześnie Керемли, albo Татарів Кримських już w wieku XX i XXI. Przez to bardzo zapraszamy nas jeść, co pooglądać. I pomiędzy innym w różnych językach. Webinary dotyczące polonistyki przede wszystkim w języku polskim, webinary oczywiście dotyczące ukraińskiej w języku ukraińskim, webinary dotyczące białorusistyki w języku białorusińskim, no co prawda webinary dotyczące Litwy i Mołdawii u nas również zaprezentowane w języku polskim, a webinary dotyczące rosyjskiej i Kazachstanu w języku rosyjskim. Przez to jeszcze raz bardzo zapraszamy. Zapraszamy do subskrybowania kanału, do subskrybowania i jednocześnie z dzwonkiem. Bardzo prosimy o to, żeby Państwo po tym, jak już pooglądali te nagrania, napisali свій коментар і одночасно поставили лайка. От. Полюбіння буде від панства, а від нас якісний контент. Ну і ще раз запрошуємо всіх до оглядання. І зараз я би ще раз хотів напомнити всім, що то награні є зроблено в Харкові у 244-му дню інвазії, яку на широкій скалі проводить Москва проти України. Через то на початку цього відео, вже по тим, як пан професор скінчив свій виклад реферату, і ще раз на самому кінці цього вебінару, панство зможе побачити апель о спарші війська українського. До апеля буде доданий конто банковське, яке було відложено в Банку Народовому України 25 лютого. То конто є, перш за все, побувано на спарші потреб війська українського, яке зараз дільні вальші з наєвцем московським. Єдночасно на в часі вебінару можна панство побачити кілька раз апель о спарші єдноски командасу ГУРМО України «Кракен». Та єдноска є спложена через ветеранів полку «Азов»
i członków partii Korpusu Narodowego, która jest utworzona no, faktycznie na bazie tych samych weteranów Azowa, a jednocześnie tych, kto wspierał ich w czasie programu i w czasie walki za miejsce w parlamencie, w czasie walki politycznej. Tak jest, że bardzo prosimy wszystkich, kto może dołączyć się do wsparcia Wojska Ukraińskiego, bo teraz mamy taką sytuację i to już było mówione z różnych stron, nie tylko na Ukrainie, a jednocześnie od senatora Stanów Zjednoczonych Nancy Pelosi, że Ukraina teraz jest faktycznie pierwszym państwem, które należy do rozwiniętej, do demokracji, która rozwija się, która będzie musiała dawać odpór państwu autorytarnemu, kierownik którego, taki sobie nowoczesny car Władimir Putin I Chujło, bardzo chce powrócić do sytuacji, która istniała w wieku XIX, a jednocześnie XX, kiedy bał na scenie politycznej grali przede wszystkim potężne mocarstwa, które nawiązywali swoje wolę mniejszym państwom, mogli pozbawić ich suwerenności i wobec ich ludności zaprowadzić różne ograniczenia, jednocześnie z wysyłaniem albo deportacją do oddalonych części swoich mocarstw. Żeby tego wszystkiego nie stało, bardzo prosimy jeszcze raz o wsparcie wojska ukraińskiego, bo teraz taka jest sytuacja, że no, powtórzy się sytuacja wieku XIX, kiedy jest bardzo aktualne hasło powstańców, bo walka nasza to jest jednocześnie i za wasze swobody. Przez to dziękujemy już Polakom za to, że nadają tu pomoc, że pierwszymi zaczęli przyjmować naszych uchodźców, za to, że na przykład za to, żeby wyzwolić obwód charkowski, bardzo popracowali krawy polskie. От, bardzo za to dziękujemy, jednocześnie jak i pioruny, jednocześnie tak i jak inne systemy broni, ale bardzo prosimy o pomoc, bo broni niekiedy nie bywają na wojnie za dużo, zawsze jej nie wystarczy. Przez to bardzo prosimy jeszcze raz o wspieranie i o pomoc. No i jednocześnie chciałbym zauważyć, że pod pierwsze wideo pod nagraniem będę w języku angielskim, w którym będzie zamieszczony apel o wsparcie Wojska Ukraińskiego i jednocześnie będzie linka na stronę Banku Narodowego, co będzie zademonstrowane jeszcze raz na końcu tego webinaru. My jako kanał Historyczny Webinar, Historyka Webinara również prosimy tych, kto wysoko ocenia nasze prace, o wspieranie nas finansowego, żeby kanał będzie mógł rozwijać i opracowywać technicznie te nagrania. No i co najgłowniejsze, kupować internet, bo to jest bardzo ważliwe w tych warunkach, żeby te nagrania będą miały możliwość zjawić się i być zamieszczonymi na YouTube. Wspierać nas można w trzy sposoby, o których jest napisano w drugim komentarzu pod każdym nagraniem na kanale. Sposób pierwszy to przelew pieniędzy na kartę bankową, który jest podawany w komentarzu. Drugi sposób to pozostać naszym patronem albo patronesą na Patreonie. I trzeci sposób to sponsorować nas przez opcje w YouTube, które już mamy od października. Będziemy wszystkim wdzięczni, kto nas będzie wspierał. No i na koniec niech żyje Polska. Sława ЗСУ, sława Ukrainie, sława nacji. Бажаємо вибухнути дуже довго палати Московської Федерації. Bardzo wszystkim dziękuję i do widzenia. Шановні панство, як було зазначено, під кожним награнням на каналі Історичний вебінар Історико Вебінару знайдує ще апель о вспарчі війська українського в язику англійським. І коли то він є, цей апель мав в собі конто банкове Банку Народового Українського. І коли відложити, то можна побачити тут лінка. За тим лінком, коли один раз клікнеш на нього, можна потрапити на сторону Банку Народового на Україні. І тут можна побачити в язику українським, зазначено, в який спосіб можна вспирати військо українське. То може бути перелив на PayPal, або можна побачити реквізити вспирати військо українського в гривні, доларі Стану З'єднаних євро, фунту бритійським, доларі австралійським, доларі канадійським і польським злотим. То саме на тій стороні можна побачити в язику англійським, коли прилучить
strony na język angielski. I tak samo można widzieć, że wojsko można wspierać bezpośrednio przez przelew z karty albo PayPal. I tak samo podano rekwizyty wspierania w grzywnie, dolarze, euro, funtu brytyjskim, dolarze australijskim, dolarze kanadyjskim, polskim złotem. No i oczywiście dolarze Stanów Zjednoczonych. Bardzo prosimy o wsparcie Wojska Ukraińskiego, które teraz walczy nie tylko za niepodległość Ukrainy, nie tylko za to, żeby istniała ukraińska tożsamość, a i za to, żeby istniał świat demokratyczny w tych granicach, które istnieją od 1991 roku. Bardzo prosimy o wsparcie i dziękujemy tym, kto to zrobił.